Y nos vision. Politica, farándula, actualidad. Una nueva confianza. Antonio ta su nomber. E ta doño di carniceria La Antonio ta doño di carniceria aki. Tur hende conocele, Lantonan ta yamele. Nos ta den un crisis, pero Lanto a priminti. Si bo cumpra un kilo di baca, bo ta haña un otro gratis. Primintida debe Lanto. Un oferta atractivo hendenan a bin na boshi tur ke cumpra carni pa nan hay un kilo gratis. Lanto a tuma sentis pase sin bini bek hendenan ta grita Lanto un de kilo gratis a keda Antonio. Bo ta den problema, Lanto. Preparao. Antonio, primintita debe. Hendenan ta grita. Antonio, duna nos e kilo, e kilo gratis, hendenan ta grita. Nan ke kilo, Antonia tuma sen, dispase man espiritu, Lantona una bota. Sali foi camina bota y lanto. Atele, esta na careta. Oye, que. Antonio, duna nos e kilo gratis ku bo a primintí. E hendenan ta grita, Nan ke kilo, Antonio a tuma Feliz, feliz, feliz. Feliz, feliz, feliz anochi. Un dia mas, bon, bon, bon bini. Un feliz tarde pa nos na Kòrsou. Palabra no mester hopi, pero palabra mester kla. Bon bini, bon bini un dia mas den programa Palabra Kla. Awe djadumingu, di 7 di sèptèmber. Chonan, dia ta bai duru. Aunke pa mi awe no ta un dia tantu agradabel, pero Sharisa ta siguiendo. PSV a dal Feyenoord un tiki duro ei, koe a kansá un tiki, pero nos t'ei, nos t'ei pa awe trobe nos bini ku un programa sumamente interesante. Kaminda nos lo tin dos invitado. Dos invitado, meneer a bisa, dos invitado. Ku ta señor Ignacio i señor Nos lo tin dos invitado, meneer a bisa. I nos lo bai deliberá, nos lo bai papia loke nan a pasa den siman. Pa nos por papia i um, pa nos por sa sentimentunan di kosnan ku a sosodé siman ku a kaba. Hopi kosnan, hopi kos ta pasando na nos pais. Pero Tin bon noticianan tambe na camino nos ta comprende. Laga mi yama mi ruman Angel tambe ariba. Angel, feliz anochi hermano. Un feliz anochi pa bo Henry, un feliz tardi na Kòrsou ya i tur hende ku ta sigui nos rònt mundu. Um, tremendo programa we ku nos dos invitadonan. Um, un di nan tei ku nos kaba, e otro ta drenta mas aki ratu. Alvin Daal, si. Nos ta pendiente tambe pa un invitado mas mas averó, pero ora mi haya konfirmashon ora mi por geef es un ke otro dor. I nos ta pasa pa nos invitado mesora, señor Roland Nacho Ignacio, un persona ku no tin mester muchu introdukshon, tur hende konosé den área sindikal i i área ku di parti di informativo, un un hende ku semper a sòru pa trata na eduká nos mas tantu ku ta posibel pa nos mes siña formulá nos opinion riba akontesimentunan tantu polítiko, sindikal i tambe en general. I ta un honor pa tin bo den programa awe, Nacho. Bon bini! Bon, Angel, masha danki pa e invitashon. Un bon, un bon nochi seka bo sayanan pa Henry tambe i tur Bon nochi, Nacho. skuchando i esunnan ku ta mirando e programa aki. Mi mes a siguié un par di bia. E ta un programa naturalmente ku ta pone e dos parti di awanan, bosan aya riba, nos aki bounan, interkambiá di informashon, di notisia i laga asina ei pa di un forma sano nos trata na atendé ku kosnan ku ta importante i relevante den nos komunidat na un manera si ku nos ta yuda elevá e diskushon na un kaminda ku tur hende ta saka algu afó. E no mester ta un parti kaminda ku nos ta kaba tur nos ta bisa no aba gana ama pèrdè òf tipo di kos asina pasobra no ta esei ta intenshon i ami ta un honor pa mi tambe partisipá den boso programa. Sí, nos ta sòrg sigur pa e diáspora, no? E diáspora krusando laman. Señor Nacho, e kara ta mustra yòn. Mi sa ku ta kompliment, segun mi ta un kompliment. E kara ta mustra yòn, pero segun mi e edat ta edat di penshon si. Nacho Ignacio, ki bo ta hasiendo aktualmente? Mi sa ta muchu jaro da. Sí, kuminsá ku esei. Muchu jaro. Anto ku nos awor ki ta ku penshon, foi 2011, e edat ta rondó, ku shete su dilanti, ke men di Nos a tin awor aki kaba 11 aña, nos ta hasi na novèmber aki, ku ta aki dos luna, 11 aña ku penshon. Esei ta penshon di trabou. Ta bon pasobra hopi hende konosé mi den sindikalismo i nan ta bisa, bon, penshon, penshon di kiko? Di sindikato? Bon, mi profeshon tabata meteorólogo, mi a traha na Meteorologische Dienst pa hopi aña, foi aña seis nuebe i. Despues di e estudio di metrólogo na Hulanda, bin bèk m'a traha. Anto den añanan nobenta m'a haña, laga nos bisa, e kòl na trabou pa bai drenta direktiva di ABVO. Pasobra for e añanan setenta ya kaba mi ta atendé dienstgroepnan, atendiendo ku sindikatonan. Anto e ora ei despues ora mi a bira presidente nan a pone mi na disposishon, anto m'a laga mi profeshon para un tempu i tur su desaroyo pa mi bay hasi trabou sindikal, sosial ku ami ta sinti ku ta un mishon den mi bida. Anto den esei m'a traha te ku den 2009 m'a baha komo presidente di ABVO. Kuantu i term, kuantu termino bo a sinta, Nacho? Ablief? Kuantu termino abo a sinta? Tres. Pasobra mi ta kere ku pa bo hasi un trabou anto bo no mester ta sintá eternamente, bo mester por bini ku un un mishon, bo mester bini ku un plan, bo mester yuda forma otronan pa nan por tuma over. Ke ben m'a sinta komo presidente tres aña i promé ke esei foi 2000 mi tabata fe diesnuebe nobenta bo por bisa mi tabata den direktiva di ABVO. Anto na 2000 m'a bira presidente, 2009 m'a baha despues di tres termino di tres aña. Hopi bon, hopi bon. Nacho, bo sa ta bon pa nos por rekapitulá un ratu. Um, paso ya, um, si mi mira mundo sindikal aktualmente, mi por bisa, mi tin e gevoel ku na, they are on the right track. Sí, ta mi gevoel aktual. Mirando um, e esnan tiki mas hoben ku a bin último añanan, ku ta nos bisa Thaisa, señor Lawrence, mi tin un speransa ku kos ta bayendo den bon direkshon. Pero nos tin ku bai bèk un par di aña pasá, segun ami, sindikalismo tabata da den un dip. Den un dip dikon pasobra mi ta kere ku sindikalismo ta union, miembro. I si miembro ta mal kontentu ta un señal ku no ta bayendo bon ku sindikalismo. Bo ta kompartí e opinion ei ku mi òf por ta mi ta mira diferente? Bon, e loke ku bo bisa, e organisashon sindikal ta organisashon di trahadó pa trahadó. Ke men di e ta e un organisashon outéntiko di trahadó ke men di ku bo ta bira miembro, bo ta afiliá na forma boluntario, pero ora bo ta forma parti di dje ta e totalidat ta sindikalismo. Bo tin e lidernan, anto si bo bisa sindikalismo bo tin rason, pero esei no nifiká ku ta e lidernan. E mentalidat i e e kompromiso ku trahadónan ta tin ántes pa forma parti di un sindikato di forma aktivo, pa motibu ku si bo kue den dékadanan sesenta pa setenta ta tin masha hopi kos ku tabata bai hopi robes, hopi lei ku no ta tei, hopi cao no ta tin, Ta dete a bin aña seis nuebe ku a bini e parti di e e 30 di mei, e lantamentu sosial. Despues 70 kuminsá hopi dje reivindikashonnan di hopi di e leinan ku na añanan 60 a bin, leinan sosial, pero a bin tambe hopi kondishonnan di trabou di CAO-nan ku a bini. Nan a wòrdu fortifiká den añanan 80 ku 90 ke men di e luchanan ku ta tin pa haña, atkerí Derechonan a tuma lugá den sesenta, setenta, ochenta i den nobenta, si boso anda kòrda ta tin e luchanan di maestronan di skol, ta tin tambe e luchanan den sektor públiko. Gelijktrekking. E si, e ta tin e gelijktrekking, pero ta tin tambe e indexering, e 14%. E bo ta ami mes m'a pasa den diferente den minister presidentnan i gobernador gobiernonan ku ta tin fe añanan 84 ku ta tin e lucha den Club Duana kaminda nos a lucha e tempu ei pa a no kita awor aki awe nos a para mes kaminda atrobe pa no a kita kondishonnan manera vakansi tulaga ku indexering ku tur esei na 84 Gobierno Don Martina ta tene. Don Martina, sigur. Nos a lucha largu tempu i despues ora ku a kita e kosnan ei, nos a bai lucha na 90 trobe pa haña nan bèk. Nos a kòrda ku ta di serament di Punda, ku tur e e lokenan, mobilisashon, ku trùknan, keseinan. Anto na 94 nos a bin logra haña e indexering di 14%. Despues di esei den añanan 2000, 99 pa 2000, a bin e bahamentu di kantidat di empleadonan públiko ku ta tin i tambe den sektor públiko hopi, den sektor privá hopi di hotelnan ku a sera, negoshinan ku a sera. E e moveshon di trahadónan i den merkado laboral tabata eksigí momentunan ku ta subi baha, subi baha i awor aki nos ta na unu trobe. ku lo mester ta e lidernan aktual ku lo mester bai lucha pa e mesun kos. Awor, papiando di miembronan, bo bisa si un miembro ta kontentu? Un dje kosnan ku nos ta sinti falta dje ta miembronan militante. No solamente ku ta sinta warda ora ta un a kos pa rendifiká solamente benefisio ku tin di haber ku sèn, ku e oranan e miembronan ta aktivo òf asta ta para patras bisa bo komo lider pa bai bai bringa pa nan hañ'é. Ke mester un totalidat e ta i kada momentu tin su retonan i kada un dje lidernan tin nan estilo pa nan atendé ku e problemanan ku e nan ta konfrontá n'e momento ei den mundu sindikal. Nacho, atrabes di añanan, kada be bo ta haña bo konfrontá komo òf ke hecho anto ku sindikatonan ta reklamá hopi e sistema ku ku mandatarionan ta aktua, pensa pa ku sindikalismo. Tin un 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 kos ku ku a bini eigenlijk den akuerdo entre sindikato ku ku gobièrnu ku nada no ta wòrdu ku ta perhudiká ku ta kon nos ta bisa primordial pa kondishon di trabou di e ámtenar E tin ku wòrdu, tur desishon tin ku wòrdu konsultá òf ta wòrdu tumá en konsulta ku sindikalismo. Pero tòg kada bes sindikatonan ta sali i bisa ku e kos ta tuma lugá, e kos ta tuma lugá. Bo ta haña ku ta bale la pena ku tòg ku a bini ku e e tratado ei pero tòg di un banda e no ta wòrdu kumplí kuné? Sí, nos tin ku separá dos kos. Nos tin ku wak sektor públiko kaminda ku ántes bo tabatin ku gobièrnu ta tuma su desishon, bo ta tin un GOA ku e ta tin obligashon solamente di skucha GOA anto tuma desishon, pero ku na aña 2008 nos a bin ku un ordenansa, un landsverordening GOA, kaminda gobièrnu ta obligá di negoshá i yega na akuerdo ku e sindikatonan den sektor públiko pa kondishonnan di trabou, asta ora mester a tuma medida. Pasobra si bo ta kòrda, boso ta kòrda, ta tin diferente di e ministernan i bou di nan ta tin unu ku ta Van der Etienne van der Horst, ku a bini diferente medida ku a wòrdu introdusí, kambio di penshun i tambe kon a adaptá e asuntunan di e indexeringnan, diferente kondishonnan ku a diskutí ku a yega na akuerdo. Pero awor aki mi ta sinti último añanan, e dos último gobièrnunan aki, sindikalismo den sektor públiko ta tin problema ku gobièrnu i e representante di gobièrnu ku ta ministernan di BPD pa nan por a yega na ku pone e lei funshoná. Anto e ta di lamentá dikon pasobra ta un instrumento fuerte a bin riba mesa i ku si e partidonan mester a laga yega te ku awor ku korte mester a duna un un veredikto i asta mester a bai bypass e situashon. Naturalmente Covid ta bin aden komo un di e sirkunstanshanan ekstraordinario pero Mi ta sinti de laatste temponan ku esaki ta un si ku ta ku ta keda mi hopi straño pasobra no mi a pensa ku awor aki sindikatonan sigur den sektor públiko i aki rato nos ta papia di sektor privá tambe pasobra asuntu di konsulta ei ta den sektor privá e ta ku kaminda ailo ta pone parti tripartit ku bo mester yega na konsulta ku otro i yega na akuerdo pasobra ta asina tur pais a progresá. Tur tur pais ta den dialogo tripartit ku nan a logra e parti ei. Pero pa nos keda un rato na e sektor públiko, ami lo pensa ku awor aki, pasobra si bo a mira e desaroyo despues di elekshon òf durante elekshon, kampaña despues di elekshon, bo a ferwaktu ku lo bai bin un relashon en todo kaso entre sindikatonan ku gobièrnu ku lo Pa difísil ku e situashon ta ta, ku nan lo por a yega na palabrashonnan kompará ku por ser e situashon ku ta tin promé ku e minister anterior ku sindikatonan ta den klinch kuné, ku mester a bai korte ku tur esunnan ei. Lo bo verwagt ku ora e sindikatonan ku a trese dilanti ku nan ke un kambio tambe, meskos ku pueblo a disidí ke ke un kambio, ku ora ku ta den den relashon aki ku sindikatonan ku gobièrnu komo dunadó di trabou, Lo por a haña otro na un manera muchu mas práktiko den konsulta ku otro ku no mester a yega ni na bai korte ni na poko na mobilisashon. Pero ya, esei ta un realidat i ora presentá sindikato tin ku mobilisá. Pa loke ta den sektor privá, e diálogo tripartit, diálogo nashonal ku tabata tuma lugá ku a para un momentu pasobra e gobièrnu anterior. No a kontinuá ku e diálogo nashonal ei pa algun motibu, por ehèmpel ekspreshonnan ku sektor privá a hasi, anto ku tambe e manera ku sindikalismo ku gobièrnu ta kontra otro, nan a para e diálogo. Anto a palabrá ku ora e gobièrnu awor ki sinta ku lo a kuminsá atrobe kuné, el a kuminsá tambe. Pero si mi skucha un programa di e laste djasabra kaminda nos kompañeronan di SSK ta bisa ku el a kuminsá pero e no ta haña e kontenido, anto ku no ta yega na palabrashonnan ku ta evitá ku bo ta pará dilanti otro, anto e ora ei tin hopi trabou pa hasi riba e tereno ei, sino nos lo no sali for dje situashonnan difísil ku pais ta den dje. Awor bo no ta haña insólito, Nacho, pasobra hopi bia mi koleganan akinan ta puntra mi dikon ta asina na momento ku pais ta den krísis, semper e trahadónan den sektor públiko tin ku hiba vra. Bo ta papia di un pais en general ku trahadónan públiko, trahadónan den sektor privá, pero ora di karga ta e e trahadónan den sektor públiko semper ta e ta karga di buriku. Nos no mester yega un entendimento pa trese un balansa den un pais na momento ku un pais ta den krísis pa e balansa wòrdu repartí den e pais. Awel, bo sa Henry, ta esei ta e kos ku tabata nan ta bisa tabata historia di e trahadó den sektor públiko. Aparentemente pa motibu ku gobièrnu ta nan dunadó di trabou den komunidat i mi por bisa bo den prensa, den komunidat i hopi kaminda ta haña ku e empleado públiko, e trahadó di gobièrnu ta e ta e promé ku mester sangra òf sakrifiká ora kos ta bai robes den un pais. Konvenshon 89 i Konvenshon un 55 sigur di ILO a pone ku e trahadó den sektor públiko tin mesun derechonan ku e trahadónan den sektor privá Privá, sí, pa loke toch? ta negoshá nan kondishonnan di trabou, pa loke ta forma nan organisashonnan sindikal i pa loke ta bringa pa nan derechonan i asta ku nan mester usa mobilisashon. Awor ta bini ku e parti di ku hopi biaha ta tres dilanti si, pero ta plaka di belasting. Bon, bo sa kua ta e mihó pagadó di belasting, kategoria trabadó di belasting? E trabadó den sektor públiko. Públiko, ámtenar. E ta bai regelrecht saki gobièrnu, tòg? Unu, bo sa kua ta e mihó pagadó di e primanan sosial? Empleado públiko. Sí, no? Pasobra ta direktamente ta wòrdu retené ta bai. Kuantu empresa den sektor privá no a bai fayit ku ta fondo di sesantia mester a bai paga, anto despues e trahadó a keda di kaminda ku dunadó di trabou a retené sèn for di nan, anto sena sin entreg'é na SVB òf entregá plaka di belasting. Anto e echo ku ta papia di trahadó di trahadó den sektor públiko, si un komunidat no tin trahadó públiko anto hopi bia nan ta kue pa fásil benta ámtenarnan ta kue solamente esunnan ku ta traha trabou atministrativo. Den sektor públiko si bo no tin duana, un duanero, si bo no tin un polis, si bo no tin hende di brandweer, si bo no tin hende di meteorologische dienst, Si bo no tin hende na imigrashon, Un wardadó di preso. Si bo no tin nan, bo komunidat no por funshoná. No. Anto e trahadó ei den nan komo ku e su dunadó di trabou ta gobièrnu, kada bes nan ta bin trese dilanti asuntu di interes general. Interes general ta interes di e gremio grandi di trahadónan ei tambe ku hopi bia den ekonomia ta hopi bia ta nan ta un dje spelnan ku ta esun konstante ku ta yuda pa e komunidat keda drai. Ke men di ta inhustu ku mayoria bia komo ku e duna e empleado públiko su dunadó di trabou ta gobièrnu ku su interesnan semper mester bai atras. M'a kuminsá bisa bosnan fo'i diesnuebe 84 no kuantu bia Angel bo sa ba tra ba bin mes bo kuantu bia nan un pone vakansi toelage na sero na 3% na keda sin paga indexering keda ke men di ku esun trahador den sektor publiko e a wordu hopi huza pa e parti di ora pais ta bai malu awor mi ta daba e cherry riba e bolo. E mesun komunidat òf esunnan den komunidat ku den prensa ku tur kaminda ku ke bati empleado públiko a un be un a bisa asta ku empleado públiko ke bai para na brùg bula fe awa bula na bula na awa. Figurá bo un desaster ku un hende lo por trese dilanti asina ei. Awèl e mes un. empleadonan públiko i no nan fondo di penshun. Si no tabata pa schuldsanering, ta 1.4 miljard di e fondo di empleado públiko tabata den algemene middelennan ku ta e komunidat aki tabata debe empleado públiko pa medio di subvenshon, si no nan por a drai. Anto mi ta kere ku nos mester realisá manera bo bisa e balansa, tur trahadó tin e mesun derecho, trata nan tur ku rèspèt, pasobra sin empleado públiko no tin komunidat. Roy, sindikalismo, manera hopi hende ta bisa, manera hende ta bisa kaya ta papia, ku sindikalismo a bai lènt hopi ban di politika, ta p'esei kosnan ta kana manera mester ta, etcetera, etcetera. Kon abo por deskribí e parti ei, e kos ku hende ta bisa ei? Ami mi ta bai kre loke hende ta bisa, mi ke tende talk from the horse's mouth. Kiko ta bo opinion riba e ponensia ei? Bon, historia semper, semper, semper tur organisashon Anto organisashon sindikal tampoko no ta skapa di dje, pasobra ta politika ta determiná bo bida, pero laga nos ban bèk tempunan aya. Bo ta tin Partido Nashonal, bo ta tin Partido Demokrat, bo ta tin Partido Katóliko tambe. Kada un di nan tabatin e gremio sosial ku a base di e filosofia, pero esei ta komo gremio movementu, nan tabata sea sostené, pasobra Pader Römer por ehèmpel tabata unu ku semper tabata ku sindikalismo i bo tabata tin temporada asta ku ta tin dunamentu di konseho di voto. Pero esei tabata komo gremio, komo gremio di trahadó. Anto e por tabata un sentral, bo ta tin SSK, bo ta tin CGTC, un tabata lènt mas tantu pa nashonal, un tabata lènt mas tantu pa demokrat. E tabata masal. Anto bo ta haña ku Ta tin lidernan individual ku tabata subi lista di partidonan polítiko. Riba tur e lista polítikonan i ta tin pa bo ta tin un representashon di komunidat meskos ku bo ta tin di tur gremio, di tur sektor. E partidonan polítiko komo ta organisashon di pueblo tabata buska tambe lidernan sindikal pa pone riba nan lista. Despues a bini un otro desaroyo kaminda ku despues añanan 90 a bini ku partidonan polítiko ta lanta fo'i sindikalismo. Ku bo haña PLKP ta un di e partidonan ku a lanta fo'i sindikalismo pa us'é komo vehíkulo paso pa bo influensiá maneho i ta via polítika ta usa instrumentonan i un partido polítiko ta un a influenshá maneho. Asta PLKP a drenta gobièrnu komo organisashon lantá fo'i sindikalismo pa a atendé den polítika. Pero poko poko despues bo a bin haña bo ku el a bira ku ta parti individuonan ku tabata buska un karera polítiko. Anto bo por ta lider sindikal pasobra tur hende tin nan derecho tantu na afiliashon na kualke partido pero tambe na pone nan mes eligibel riba kualke lista, anto eseinan ketu bai ta algu ku ta keda. Pero e problema, no problema, e situashon ta bini ku ora ku komo gremio, si bo a pasa por ehèmpel, laga nos kohe e último elekshonnan aki komo gremio sindikal, bo a pasa den un situashon ku bo no tabata kontentu òf bo no tabata aseptá e manera ku e asignatura dje gobiernashon ta tin ku el a trata sea e klase trahadó òf sindikalismo, Of a bin eshunan meimei ku ta eshunan manera Hulanda ku e asuntu di koho ku tipo di kosnan ku ta bira hopi fundamental, bo ta haña bo ku sindikalismo por posishoná su mes, anto por lo menos un dje sentralnan a posishoná nan mes ta bisa no vota, nan bisa vota riba tal pero no vota riba e otro un gremionan. Ke men di mas o menos no ta nada nobo, ora bon e no ta malu Anto e no ta nada nobo. Pero si e ora ei, den expectativa i como comunidad bo ta bisa bon, si resulta e ora ei cu gremionan social, mescos cu gremio comercial, gremio comercial tambe tin cu ta sostene tur tempo un un coriente of un lia di maneho cu nan ta kere politico cu lo ta na interes di e comunidad. Pero den e cuadro aki, si e no resulta, e ora ei bo ta bay haya bo toch cu sindicalismo tin cu asumi su rol. Anto pa kuantu ku bo por bisa Nan ta yam'é lent òf algu ku abo a ekspresá bo mes ku bo ke un otro rumbo di maneho polítiko den bo di gobernashon den bo pais. Ora yega un momento ku bo tin ku atendé interes di trahadó, ta sindikato bo ta i sindikalista bo ta i bo ta haña bo tin ku tuma e posishon ei. Anto e ora ei tin biaha e mesun hendenan pasobra ora ku Tur tempu hendenan tabata haña ku sindikalismo ta bon pasobra nan tabata pensa den mesun liña di pensamentu ku nan. Awoki, e mesun hendenan ta bisa ku sí, pero sindikalismo mester duna espasio, sindikalismo mester tene kuenta. Nan mes ta tei, no, sindikalismo. Sindikalismo mester basha awa den biña. Sindikalismo tin ku asumí su ròl den defensa di e klase ku manera bo sa bisa ta su miembro, ku ta un organisashon di trahadó pa trahadó. Ok, Nacho, hopi bon spliká. Mi ta hopi agradecido ku ba ba partié chikitu chikitu pa spliké. Pero en feite, den práktika nos a ripará ku tòg e kosnan a pinta i sosodé otro. Dikon mi ta bisa asina? Laga si nos kana bai bèk e gabinete Rhuggenaath na momento ku ta a bini e famoso 12 i mei, etcetera, etcetera. Um, bo tabata haña ku hopi hende tabata tin e gevoel ku tabatin sierto um, lidernan sindikal ku tabata ta muchu pegá na sierto partidonan, ku sea pone ku en feite e lucha a bin kibra. Anto mi ta haña ta hopi laf si tin solamente e pensamentu ei. Dikon? Pasobra un hende den su doló ku e ta pèrdè parti di su secundaire voorwaarde, anto hende ku tin ku represent'é ta kana sam sam ku ku partido polítiko, mi ta haña e ta hasi e ta hasi sindikalismo en general basta doló. Bo no ta kere? Roy, djis djis un rato dami djis introdusí señor Alvin Daal. Bon bini den e programa i nos ta konta ku bo kontribushon kompletu awe. Nos ta papiando ku señor Roland Ignacio. Mi ta kere bo sa mester ta conoce otro. Sí, basta mira. Awor no bisa ta cuando e tin, imagina bo. Ah, Nacho, Ingel, um, Henry, y bo sa, Alvin. vidente y oyente na, ah, no sé. Bo danki. Ok, mucho danki. Contento. Roland. Exacto. Sí. Alvin, bon bini. Na Sint Maarten bo ta? No, na Kòrsou. Ah, por, ah, por de variatie, oké. Okay. Sí. Domini. Dank u. No, pero uh, pa mi bisa e última parte, Harry, nos vai kuné. A mi no ta kere kuente ku tabata ta let. Tur hende tabata ke pa e 12%, 5% no subi mesa. I ta tin negosiashon. Anto, ami por bisa bo pará pafó, pasobra mi tabata den GOA, Alvin Daal sa, bo bien, mi tabata den GOA. Mi a kaba di bisa kuantu kos ferfelu nos a atendé kuné, no solamente ku Van der Horst, pero ta tin un kabinete, bo sa ta kòrda e takenkabinet, gezagenkabinet nan ka bin, ku ora nan a subi edat di penshun for dje tempu ya di 60 pa 62, despues mester a bin 64. Tur e kosnan ei nos a negoshá, nos a yega sinta na mesa, sòru pa e empleado públiko, e nos papia den sektor públiko, no a haña muchu pisá. Awor, esnan ku tei ku ta negoshá lo a haña ku nan no por a yega na un akuerdo ku e minister pasobra den ami su manera di mir'é parti pafó lo por a yega na un akuerdo ku e no a wòrdu determiná alrededor di Hulanda. Pasobra si bo yega boso mes den e GOA ku ta un instrumento sumamente poderoso ku nos tin na Kòrsou, ku bo no tine na Sint Maarten, No tine na Hulanda. Aruba, pero ku na Kòrsou nos tin un landsverordening kaminda bo por obligá si den e parti e negosiashonnan a bai di un manera ku lo a nan la haña otro awe lo a sali for di dje. Pero ya, ta mira di pafó, pa puntra mi ta mira di pafó, mi ta pensa. Pero e otro parti ta ku te na ora ku e sindikatonan no a a lent òf ku nan a bai kuné, a yega un kaminda ku e kos a bira kompliká pa motibu ku komunidat tabata manera eksigí ku antenarnan tambe mester entregá pasobra den sektor públiko ta tin hende ku a pèrdè trabou den forma di solidaridat. Asina e kos a kuminsá. Bo sa ta kòrda ku ta tin dunamentu di nou, ku ta tin dunamentu pa tene hende na trabou, e ku e trahadónan den sektor privá mester a entregá 20% pasobra ta Hulanda eksigí esei tambe. Pero entretanto e trahadónan ei a haña nan kosnan bèk. Pasobra no tin nunca kaminda, pasobra si tin un kaminda ku un trahadó ta kita 20%, e trahadó ei mester lanta awoki, mañan djaluna bai bai bisa Bai reklamá. Tur hende haña nan kos bèk, e trahadó den sektor Ai, privá. ai. Es mas, tin kaminda den sektor privá, manera na bankonan ku no a kita nada. Pero a exigí den sektor, trahadó den sektor públiko ku mester a duna di su parti. A forse, el a bai. Awor bo por kompará ku na Aruba nan a kita salario, aki nan ta kondishonnan sekundario, pero tur kos ta wòrdu kombertí den sèn, ta entrada i ta nivel di bida. Anto ora ku a yega ku e asuntu ei ku a bisa pa un ai ku bo ta kere ku bo ta bai traha atendé ku bo dunadó di trabou kon ta bai tresé bèk, bo ta haña bo ku nan kue pushi benta riba kachó. Kaminda ku nan kue e asuntu di e top normering top inkomens ku e marele komo kondishon pa e empleado públiko por haña bèk un kos ku nan kita fe dje komo solidaridat pa un grupo di trahadó den sektor privá. Anto awor pa dun'é bèk ta bay marele na introduccion di top inkomens cu dicho sea de paso sindicalismo mes anto historia ta ripiti paso na aña 2017 2018 ta tin e welga general, kaminda mi mes tabata den CGTC tempo ei ainda, ku ta tin un paro general akinan, ora ku nan keda ku e asuntu di topinkomen, laga e wèrk dor dor di CAO-nan, kaminda ku lo por a disidí ki ta sosodé den CAO. Anto rei sindikatonan a para huntu duru i nos a yega na want'é, anto a negoshá seis siman ku Jardim, Minister Jardim e tempo ei, yega na un protokòl ku a bai parlamento, ku parlamento a pasa, ku ta kos ku mester a wòrdu promulgá solamente, ku no a tuma lugá nunka. Ke men tur e tempu ei a keda sin ehekutá e desishon ei ku ya ta kla a base di un paro general na Kòrsou aki. Anto ku polítikamente òf parlamentariamente òf dor di gobièrnu no a tuma lugá, ku awe ta riba nos mes atrobe, anto ku otro be e empleado públiko ta bira víktima, pasobra ta mara introdukshon di esei na haña bèk su kondishonnan ka kita fo'i dje den kuadro di un solidaridat ku un gremio di trahadó den sektor Awor kon bo ta haña kos ku nan a kasa e dos kosnan ei? Bo ta haña ámtenarnan ta hopi di malu tambe. No di malu, mi ta haña mi ta haña un abuso. Anto ami ta promé pasobra manera bo bisa bo mi ami ta konsehando awor aki na Boneiru, na Sint Maarten ku mi ta evitá na Kòrsou, manera bo bisa bo e parti di hopi mente chikitunan ku kada bes ke Fanátiko, konosé hockey, anto ami tin nesesidat di esei. Na na Boneiru nos a logra tur e loke nan ku mester a logra. Anto awor ki mester bai bringa ku Alvin Daal na na Sint Maarten tambe, pero esei tambe ta bin. Anto e e loke ku mi ta haña ta ku ta insólito, pasobra ta ora ku a bai puntra gobièrnu, Pakita, pakita, bai puntra Van Huffelen ku si por duna empleado kos bèk, siendo ku ta ami komo dunadó di trabou a kit'é fei bo. Anto si tabata pa asuntu ku si no mester fia Sèn bèk. E fiamentu di sèn nos no ta mester fia e aña aki i otro aña tampoko. Te men komo dunadó di trabou e mester a keda den sfera di kondishonnan di trabou di yega na un akuerdo pa bisa e empleado públiko bo ta hañ'é bèk den 2023 asina aki anto den 2024 pero duna un espektativa. Pero si bisa no ora mi a bai punta Van Huffelen, Van Huffelen a pone kondishon ku ami mester pasa ley di top en como prome cu mi duna e ambtenaar, anto no ta di mal e ta, ta un abuso haci cu e ambtenaar. Anto Awor, mi mester bisa cu ta criminal e cu e ta, e ta criminal berdad, e tempo ey e ta criminal awoki tambe. Awor, mi tin un pregunta pa bosan dos. Papia bo, Alvin. Sí. Nacho, tin un cos cu ami no ta comprende, pero ta fundamentalmente robes. Bo tin un lei ku e medidanan ku ta bisa despues di yüni 2021 gobièrnu bij landsbesluit por terminá e medidanan ei ku esun di indexering so ta pone e fecha fiho. Overduidelijk. Ora promé ku bo bai papia ku Van Huffelen kuminsá ke, bo mester ta den konsulta ku e sindikatonan ei, dunando nan informashon kon bo ta bai bou af e medidanan ei, promé ku bo bai puntra. Di dos, ba bai puntra, probablemente no ta tin un konsulta, a manda bisa bo ku tin ocho medida ku bo no por a aseptá ni den wega, pasobra. E lei ku nos ta papia di dje ei, ku bo tin ku ehekutá, dus kita e medidanan tambe, bo mester ta den GOA ta negoshá eigenlijk over dje esei promé ku bo aseptá niun medida. Dus tin un kos a bai den e proseso kompletamente robes. Mi tin ku bisa, na mi opinion, e sindikatonan a tarda, ta fei dia ku ta papia ku Van Huffelen ku ocho medidanan mester a pone Kòrsou plat, si bo puntra mi. No awor. Awor, e parti ei, meneer Harry ta bisa, pasobra sindikatonan a bai te na Aruba bia pasá, bai entregá Van Huffelen un un karta bisa ku nan ke pa kita, pa eliminá esei. Van Huffelen aparentemente ta tin otro un palabrashon, pero Ba bisa e kos manera ta. Nos tur sa, abo tambe, Angel, tur hende, un landsverordening no, mará na un uitvoeringsprocedure no, manera Alvin a bisa ku ta ku bij landsbesluit bo ta kit'é, e ta kompletamente den e sfeer di e landsverordening CGOA kaminda bo tin ku atendé ku kondishon di trabou. Hamas, hamas e por bai bira parti di un akuerdo, sea ta un palabrashon di un landspakket òf di palabrashonnan achteraf ku a bini. Anto einan mi ta kere ku sindikatonan ta yega un momento ku nan tin ku bai toets seka na korte e rechtmatigheid di gobièrnu komo werkgever pa kue nan kondishonnan di trabou ku mester ta kai bou e regimen di un landsverordening bai mar'é bou di un akuerdo ku ta bilateral entre gobièrnu ku gobièrnu di Reino, ku ta gobièrnu di Reino ta disidí over di implementashon di un relashon bou di un landsverordening CGOA. Esei si ami ta kere ku e toetsen ei e loke ku a wòrdu tuma lugá aki no por dorsá e. E pregunta ku mi tin pa boso dos, wak tin ter un un asuntu awor aki, un problematica te ku aparentemente Hulanda a mar'é na kondishon ku bo tin ku atendé ku e top inkom, normering di e top inkomensnan etcetera etcetera. Awor dos pregunta mi tin pa boso. Te ainda mi no a tende ku ora bo baha salario di direkteur di Aqualectra por ehèmpel, e sèn ku bo ta eskape unda e ta bai? E ta mak verschil òf un? Esei ta unu. I di dos, ora ta trata di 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 top inkomensnan, Mi ta kere tòg, bo sa, ami mi tin un poko basta problema ku e asuntu di pasó e hende ta gana hopi sèn, si, etsetera, etsetera. Mi ta komprondé tur e grifonan, pero mi ta bisa hende a traha, el a studia, el a yega einan, el a yega einan. Pero awor, kiko esei tin te maken eigenlijk ku e sobrá asuntunan ku mester regla pa e trahadónan di gobièrnu? Ta asina tantu Verschil e kos i ta hasi ku si no a atendé ku top inkomersnan, anto ku empleado públikonan ta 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 bezig tin ku lucha aki pa algu. Anto tòg mi kier a puntra tambe, bosnan, Alvin Daal i Nacho abo komo sindikalista, gobièrnu, bo mes a nombr'é awor, gobièrnu mes a bisa ku no tin mester di pidi Hulanda nada pasobra kos ta bon. Awor si bo ta un gobierno no, bo no ta pensa un tiki mas leu ku bo ta bai lanta poko sindikato bisa bo, ah pero bo mes di kos ta bon ke men bo tin ku bin punda. Kiko, na mi kuminsa ku Alvin. Alvin. Sí, ma e lei di di top inkomen segun mi ta foi 2016 tin un lei kier a introduseer anto pasobra Esunnan ku tin ku sinta na mesa i yega na un akuerdo kon nos ta bai hasi koe, dus ku e direktornan ku e kompanianan ei ku nan sindikatonan no a hasi e kos ei òf no ta hasié pa un par di aña, nos ta ketu bai papiando di dje. Pero ta totalmente robes si pa bo mara e kos di e kompanianan ei ku ta basá riba un sistema di lei ku abo gobièrnu a krea. Ta bo a bini ku un kos ku yama Landsverordening Corporate Governance. Nos ke pone kompanianan riba distansha, polítika i polítikonan mes tin nada di aber ku nan eindelijk. Anto bo tin mas ku mi sa kuantu dékada ta trata e kompanianan meskos ku kualke otro NV. Anto awor ku. pa mil i un motibu ke krea un situashon ku no, e hendenan ta gana muchu hopi, ku ta un kos hopi difikultoso pasobra pa laga e bai asina hopi ai, keda si e direktor ta gana hopi no, e afdelingshoofden ai tambe laga mi bisa e diferensha ta masha grandi. Henter un kadena. E koordinadónan bou di e teamleadernan ke men e koi ta trickle down bai den henter organisashon. No ta kos ku bo por hasi djawe pa mañana. Bo mester a laga mi bisa stempel uit komo gobièrnu pa ami ta manda. Hulanda a us'é di shete aña. Hulanda si shete aña. Bai un proseso kon bo ta bai over teniendo kuenta ku esnan ku ta sinti pasó. Anto niun manera ku un hende ku bo ta paga trinta, 45 mil florin bruto Awor aki, bo ta splika el ku maña mainta bo salaris ta bira 130%, 20 i piko mil florin. E no ta sosodé. Hende ei eigenlijk tin, laga mi bisa bo, tin kontrato òf e kompania tin kontrato kuné eigenlijk òf a tuma den diens. Dus ta koko bo por hasi. Hulanda, manera hende ta bisa, tuma shete aña, ta un kos hopi kompliká. Bo tin ku kanda un kaminda, awor bo ta mara e kos di kompanianan NV ku winstoogmerk eigenlijk na bo aparato públiko, bo empleadonan ku matende un sindikato bisa ku ta na 2011 pa último bia ba adaptá nan salario na kos. Nan salario indeksá. Oh, mi lagi nervio. Ke men di bo ba tuma e medida, ba ba bini ku un posibilidat pa bo ba kantidat di ámtenar. Kasi 500, 600 ba ku VBU, òf ta bahando ku VBU. Masha hopi hende laga mi bisa a bai. Dus ki motibu, ki bo por splika awor aki ku e kondishonnan sekundario ku bo a mishi kuné di e ámtenarnan ei pa motibu di un krísis? Ku manera Engel ba bisa, bo mes a sali manera bon bo kar ta splika kon bon bo ta bezig ta manehá kaha di gobièrnu, bo no tin mester fia sèn, bo ta kobra belasting, anto awor bo ta bisa nan no, ya, bo tin ku warda mi ta bin atendé ku e kompanianan di gobièrnu, anto no abo mes no, Staten. Ke men ta p'esei ami ta haya esun brown bill ei ku a bisa tende bo san ta un ewege ei ku Staten no tin mas kuensa tambe segun mi a bis'é, ta hasi masha bon, eigenlijk bo responsabilidat Ta abo, ke men e lei ta bisa landsbestuur, ta abo a bai traha un un laga mi bisa un sopi minsa kon tu burua ei ku kondishonnan ku Hulanda pone. Ku knuffelen, sigur no? Falta. Ta Staten. Sopi ku be piská ku rabi baka den. Juist. Ta Staten, ta bosan, ta mi ta komprende paki bosan ta hasi druk, ta sindikatonan ke destabilisá gobièrnu, un kantidat di kos loko ku mi ta bisa nos eigenlijk no por ta den e situashon awor aki. Si bo ke harmonia, si bo ke bo mester a hasi bo huiswerk, bo a faya, bai mesa, bai sinta, anto imposibel Bo por ta bisa hendenan ku ainda bo por bisa nan ki dia presis bo ta bou af e medidanan ku bo a tuma ei pasobra bo ta mará. No, imposibel. Komo gobièrnu bo no por bisa koi. Bo por keda mustra dedo riba tur otro hende. Ta bo ta goberná. Ta abo bin splika e pueblo aki ku bo por goberná e pais aki mihó ku tur hende. Hasi bo trabou. Nacho. Angel ku Henry, ami ta gusta pone konan den un kuadro. Don Ramuerk. Gobierno tin tres funcion, tres rol. E ta numero un, manehador di e pais aki, como gobierno. Numero dos, den e cuadro di e top inkomens aki, e ta representante di doño di e companianan, cu ta pueblo, cu tur hende ta bisa compania pueblo, e como AVA e ta representante. Anto tres, e ta dunador di trabou pa loke ta empleadonan públiko. También ta tres funshon. Den esun di manehadó di pais ei, ku e tin ku wak interes general, anto einan tin e parti di fiansanan ku obligashonnan ku tin einan ku e tin ku tene kuenta kuné, tin kompromisonan ku e tin ku wak un manera kon e ta hasi nan sin ku e ta disrupt, desbalansá nos funshonamentu i e bida di nos hendenan na Kòrsou. Bida kotidiano. di e representante di doño di kompania di pueblo ei no. E despues manera Alvin a bisa 2016, 2017 ei, e mester tin di instrukshon na su Raad van Commissaris pa e Raad van Commissaris prepará pa ehekutá e desishon ku ta tin di bahamentu di topinkomens. Awe nos lo ta sinku aña mas leu. Anto esei no tuma lugá. Anto no ta papia di gobièrnu ku ta sinta awor, mi ta papia di gobièrnu komo entidat. Awor, pa bo yega ku e echo ku Komo manehadó di pais den bo funshon unu, bo a yega na palabrashon i akuerdonan. Den bo funshon numer dos ku abo tin ku sòru pa baha e top inkomensnan ei. Kue poné riba lomba di esun ku ta empleado públiko pa motibu ku su kondishonnan di trabou ta, bo no ta bezig ta tene balansa den e komunidat aki. Anto mi kontesta direkto na bo Henry Ta, bo sa kiko ta e situashon? Anto por ta, Alvin, mi sa ke ta di akuerdo ku mi. E loke ku nos tin basha malu na Kòrsou aki ta dor di ku nos no ta traha huntu ku otro, nos ta traha kontra otro, ku no ta Hulanda ta hasi nada kontra nos no. Nos mes ku nos mes, hermano. Nos mes ku no ta prepará nos mes, nos mes ku no ta rekonosé nos mes hendenan, Pasobra si bo bo tin poko konosementu, bo tin poko strategia, pasobra bo ta di otro partido òf pasobra bo no ta di e gobièrnu, bo no ta wòrdu inkluí. Anto tin hopi konosementu ku eksperensia, pasobra ta bai pèrdí. Hopi di nos a pasa den negosiashon, ata Alvin Sidai di negoshá ku e hulandes. Poko poko bo ta mira su liña. Anto bo san sa kiko ami ta pensa ku ta e intenshon di gobièrnu pasobra nan a pone kaba. Ba nivel di bida na Kòrsou drásticamente pone riba nivel di Caribe. Caribe. E, e pregunta mi ta tin mi siguiente pregunta pa bosnan. Paso mi tambe ta sinti, Nacho y Alvin, mesun kos. Nos ta bezig, esei ta un prerogativa. Pero laga mi, mi cambia mi pregunta. Paso wak, loke ku ami ta sinti, Nacho y, y Alvin, mi no sa. Kisas wak ami no ta niun partido polítiko, mi no e 25 aña ku mi ta vota na Kòrsou, pero mi ta sinti si e relashon entre Kòrsou i Hulanda, e manera di komuniká, e manera di yega na otro, e manera ku sierto kosnan ta wòrdu eksigí i kon e gobièrnu di Kòrsou ta plantia e kosnan ku su pueblo i ku Hulanda, mi ta sinti einan ègt ruis. Anto ruis ku mi ta bisa ku no tin sentido. Paso si bo tende señor Pisas bisa kon Aruba sindikalismo i i gobièrnu tabata riba un liña pa wak ya nan tin un diferensia di opinion, mi ta bisa anto e ora ei segun mi e komunikashon e proseso di komunikashon di komuniká ku otro pa yega na entendimiento segun ami Tin un ruis hopi grandi riba esei. Boso segun mi e kosnan no ta kana den e volgorde korekto. Mi sa ku boso a por sigui unda mi ke yega. Bo sa, si bo bo sa permití mi, tin un par di kosnan ku ami eigenlijk ke komprondé pero nan ta difísil pa komprondé. Un nan ta, Hulanda por tin su idea ku mester baha kalidat di bida na Kòrsou etcetera etcetera ta su asuntu. Ami komo pais no mester tin komo meta segun mi pa subi e standaard di bida na Kòrsou. Korekto. Mi tin años ke men hopi dekada fo'i tempu ku mi tin tinu ku mi ku mi ta laga mi bisa entregá den asuntunan di gobernashon ta tende ku nos tin un par di mil hende, 7000, 8000 hende ta kobra onderstand. Ku minimumloon eigenlijk no ta bestaansminimum. No. Segun ami komo gobièrnu bo mester ta bezig ta hasi e minimumloon na nivel di bestaansminimum anto E bou bo kuminsá. Dor di krea entrada, anto bo tin un kantidat di manera ku bo por krea, un kantidat di oportunidat ku Kòrsou ta brinda pa bo krea entrada. Pero bo no ta hasi nada otro, sinta ku bo man kursá, laga invershonistanan den turismo yega serka bo, laga mi bisa duna nan tereno ku kosnan ke men di krea kuponan di trabou ku laga mi bisa ta den esfera di minimumloon. Anto, anta keda den esfera di minimumloon. Minimumloon pa semper, si. Juist. Anto mi ta tende un mandatario bisa siman ku a kaba aki, esaki, e kompania aki, dus ta papiando di Aqualectra, ta papiando di di refineria di Kòrsou, ta tin plannan pa desaroyo, dus pa krea e kondishonnan pa atraé otro tipo di negoshinan, pa diversifiká. Ma splika nan ku no, bo e misi no, ta bo san core business. Ki pa bin kuné na su lugá? Ke men kiko e gobièrnu ku a bisa e e kop? So ta tin laga mi bisa desaroyonan pa e terenonan ku Isla Refineria no ta usa mas, eigenlijk desaroyá nan pa otro tipo kos, biaha ku yen inversionista hulandes a bin aki na nan eigenlijk, bo a bisa no, e kointa bo san core business, gobierno mes ta atende. Unda nos ta para awe den september aki ku tur e kosnan ei ku ta oportunidad ku hende ke invester eigenlijk ku por krea kuponan di trabou di kalidat den e pais aki pa bo generá, bo ta generá entrada tambe komo gobierno, anto pa bo kuminsá alsa e nivel di bida. Mi ta papiando e e e nivel ekonómiko di e trahadó. Hende no por ta traha 30, 40 aña kobrando minimumloon. Niun Increíble. mundu. Hende no por ta kobra onderstand a menos Ou di bestaansminimum. por traha, paso e tin e ora ta otro seguro tin ku atendé kuné pa motibu di salú no por traha, pero hende no por ta kobra onderstand 5, 10, 15, 20. 30 aña. Ah, anto un onderstand un Bou di bestaansminimum. Asina abou voor Ah, bom. bestaansminimum. Pero mi ke Dus ora ei, gobièrnu tras di gobièrnu ta sostené pobresa. Te Correcto. sego bas. Bo ta Pero mi ke bin bek enspirando riba ora e ei. pregunta ku Angela hasi na prinsipio, anto ta legítimo Pasobra e ta komuniká, e ta konektá ku loke ami a bisa ku ta ami su stelling, ami su ponensia. Angel a puntra, ora bo kabe ba, pasobra nos tur ta haña ku mester tin si den komunidat tin un balansa ku bo tin hende ta gana tantu miyon, ku tantu ku tantu shen mil, ku tin, nos tur ta di akuerdo kuné. Pero e propósito, ora nos kabe baha e salario di e top inkomens ku ta trigger down den e lagenan mas abou bai bini, por esei ta na unda Esei ei ku nos a bisa nos a skapa. Unda ta bai? E pregunta ku bo bisa ei. Ki ta bai hasi kuné? Ta solamente pa bo baha e nivel Di di e bida? salarionan? E ta bai den kompania? Ke ta bai? Ta bai den reserva? E ta bai den desaroyo di e trahadónan? E ta bai den mihó kondishon pa e trahadónan? E ta bai pa saka pafó pa yuda esnan ku tin ònderstand? No tin nada, ke men ta solamente baha. Anto si e ta haltu, mester bah'é, mester bin ku nòrm. Pero e mester tin un propósito si. Si no ta keda ketu mai, mas baha nan salaris awoki nan yunda gana nan. Anto esun ku bo baha e salaris ei no, ku podisé ta ta yuda mi ta papia di e top top inkomensnan pa ora no bisa mi ta defende nun top inkomens mi ta defende nun top inkomens mi ta defende gewoon weg mester tin un ko hustu anto manera nos a bisa mester tin overgangsregeling pasobra esun ku ta gana e salaris ei tambe ta un hende a dun'é un tempu pasobra ta raad van commissaris i ava a dun'é anto ora bo ta kit'é bo tin ku tene kuenta kon bo ta kit'é pasobra e tambe ta trahadó e tin derecho. Pero bo sa ke ta nifiká, Angel? Ku esun ku ta tin un salaris ku awor aki ku bo a baha e no, bo ami ta bisa laga mi bisa ami ta den un dje abou ne pa mi ku e nuende komo ehèmpel. Ami ta traha den un dje komo ne abou, anto bo a baha anto mi tin ku baha 5000 florin. Anto e e guy ku ta bin limpia kurá pa mi, e hende ku ta traha na kas pa mi, esun ku ta laba outo pa mi. P'esei mi ta papia den nivel di bida, no mir'é simplista, mir'é ke tin un efekto kompleto no riba Makro efekto. Macro, Dikon mi ta bisa bo? Na aña 99 ku 2000 no ku gobierno a baha 2000 empleado publico nos a bisa e koki ta bai sali por la culata. Ke sosode? Un grupo grandi a keda un par di tempo nan a wak geld pero e wak geld tambe ta kaba, hopi a bai Hulanda, hopi a bai hasi otro kos, anto hopi di nan drenta den e circuito informal. Kaminda ku nos a kaba e bisa wor ei ku esun ku bo ta traha den empleado públiko, bo tin sigur ku bo ta haña e primanan, bo ta haña e belasting, bo ta haña tur esei, e ta strukturá. Awor aki, ora ku e bai den ekonomia informal òf nan bai afó ku tur eseinan, bo no tin esun ku ta yuda karga pa esun ku ta haña ònderstand ei, pasobra ta for di prima. Ke men di si bo kalidat di bo. Premi bo premieplichtigenan baha, automáticamente bo forsa pa e fondonan carga un sistema social tambe ta baha. Y e hecho cu hende ta sali for di nos mercado laboral bay traha sea na Hulanda, na Merca of otro caminda, ba kita capacidad laboral akinan, pero si bo haya un caminda cu ta reemplace pa trahador migrante, ku hopi be no ta den e skema ku ta paga e primanan, pero di otro banda ta saka plaka tambe pa e nos komunidat bai kuné. Awor Nacho, Nacho, un pregunta, un pregunta fácil pa bo ku Alvin. Yo kòrda bia pasá ami ku mi kolega nos ta tin un entrevista ku señora Van Huffelen. Anto m'a nos a puntr'é offline, bo konosé Kòrsou bon? Bo sa kon Kòrsou su su ekonomia drai semper? E ta bisa, no, splika. Nos di kuné Kòrsou semper a drai riba middenstanders. Middenstanders nan a drai Kòrsou semper. E douane, e polis, esnan ku ta kumpra outo, esnan ku ta hasi fiansa, esnan ku ta manda yu studia. Mi di kuné na momento ku bo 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 saka tur jus for di middenstander, nan ta bira middenarm. Bo ta pèrdè forsa di kompra. Pasobra e riku no ta ku e suseso i be Suisa. E Suisa no tin nada suseso na Kòrsou. Te middenstander a drai Kòrsou semper. Kiko nos ta mira awor aki ku e middenstanders a skai bira middenarm? Kiko nos tin ku hasi pa trek e kos ei bèk, rumannan? Nos nos no ta bezig ta hasi nada pa trek e bèk. Yo ainda, tur e kosnan ku nos ta diskutí aki ta bezig ta empeorá. Refineria a sera fei a stoi funshoná, segun mi, foi 2018, 2019. Diesnuebe ta lastu dia. Masha hopi hende ku bon konosementu i eksperensha a bai fe dje isla aki. Sí, hopi a bima di nos aki, sigur sigur. Sí, a bima di bosan, nan a bai Boneiru, nan Nan bai ku nan yunan tambe. Asia, nan ta tur kaminda na mundu, ya. Pa ne kos ku eigenlijk nos un sa, nos nos un af ta importante ta bon ku nan a bai eigenlijk, mi ta kere hende ta pensa. Awor aki Loke nos ta bezig ta hasi, ta bezig ta bisa masha fácil mes, ah, e top inkomensnan ku e echelon ariba, pasobra e top inkomen so, echelon ariba dje kompanianan, si nan ke nan bai buska otro trabou. Manera kos ku den e mundu ku nos ta biba aki, eigenlijk no ta un desishon fácil ku hende ta tuma. Ma laga mi splika bo, no. Ta masha fácil mes bo ta pèrdè hendenan, Pasobra no ta hendenan di kisas den tempu di Nacho eigenlijk, bo sa, ku ta bisa mi ta bai traha na kai, mi ta bai ku penshun na kai. E generashonnan djawoki no. Eigenlijk un chinchan kos, nan ta drenta un avion ku nan kasá, ku nan yunan, bai biba otro kaminda, bai traha otro kaminda, bo ta pèrdè nan. Anto bo ta ya bo obligá ta buska hende djafó. sea ta hulandes, europeo hulandes, of di mi sa unda, ku ta saka sèn for bo pais. Dus ami ke sa puntra mi mes no, ku Juist. un hende a sinta studia Analisá. nos ta bezig ta hasi ku e situashon E impakto aki. makroekonómiko, Juist, e impakto sosial, i makroekonómiko i sosial. I sosial. Sosial ekonómiko, impakto sosial ekonómiko di e kosnan ku nos ta hasi Dis paso Hulanda a bisa nos of dis paso nos ke nan ta importante, nan ta vota pa nos tòg. E tipiko nan ta papia. Eigenlijk e pais aki no ta progresá no ku e tipo di pensamentu nan. Bo tin ku tuma e kosnan na serio sinta wak kiko ta bezig ta pasa. Ami eigenlijk no ta sinta wak ora ku un refineria habri. Wanneer KDB nan ta keda stel uit, dan na unda nan ta bai haya e trahadónan pa traha den refineria. Usa kada bek bo stel uit, bo ta haya dos, tres tambe ta bai. Nan ta keda. Nan Si Bullenbaai ta bai abri, m'a komprendé. Anto si Bullenbaai bai abri, anto mi problema ta ku a bisa ku ta integral e refineria mester abri. Sí. Pa nos no abri Bullenbaai, anto bisa e Anto, refineria abri nunca mas. E refineria pa warda. Esei ta e kos ku ami ta kere ku si a krea espektativa anto ta bon, un kos mi mester aplaudí ku a kuminsá prepará hende, nan lo no ta sufisiente pa e loke ku ta bai bin, mi no sa kuantu ta pero ku nos ta kuminsá prepará hende, anto ku nos a kuminsá shift tambe, pasobra un ta refineria so, m'a komprondé ku ayera por ehèmpel na Hòfi Mango. Nan a habri e parti di hoveniersopleiding. Ku diferente hende i ta bon pa Henry ku Angel bosan tuma un tiki nota di dje. Jandino Asporaat ku a bin habri akibounan e Hofi Mango i bo ta mira IP, Instituut for Professional Excellence, ku nan a habri hovenier. Anto tin hende ku ya kaba for di esei trahando den ke fasilidatnan a kuminsá ta haña entrada. Anto poko poko hende ku tabata traha den e tipo di fishinan ei ta usa nan téknikanan awor pa. Anto mi ta kontento ma nan mes ta entrepreneur, anto e ta bisa ami no bai traha den e refineria atrobe ku e inseguridat ei, pero mi a haña oportunidat awor ki pa mi ta un entrepreneur riba mi mes. Awor Rolando, Nacho, Rami i Alvin, bo no ta kere einan tòg tabata un gemiste kans pa pais dor ku nos a keda drag on, drag on, drag on, keda stensil di refineria, nos no a pensa di schakel anto buska otro alternativanan manera loke ku bo ta bisa hoy di hovenier. Mi ta haña un gemiste kans pasobra awey si nos no refineria. Nos a pens'é, anto nos a kumins'é. E instituto ku Nacho a menshoná, IPE, Institute for Professional Excellence, a wòrdu lantá i a hasi masha hopi kos kaba pa skol om e hendenan ku a pèrdè trabou na kontratista, na refineria, etcetera, etcetera. Anto den e kuadro ei Na 2019, 2020 a organisá e kursonan di organic farming, hydroponic ku tur esei. Anto awor aki, ayera mi a bai na e apertura di Hòfi Mango. Anto ta ku un plaser grandi mi a te hasta un di nan a risibí un rekonosementu. Mi a mira un di e ekstradónan di isla ei ku a bai e kurso di hydroponic a sigui despues di e kurso lanta su kompania ta produsí salada kono ku laga mi bisa hende ta pensa mes na kantidat grandi anto mi a topa un par mas na e mesun evento ei ke men e proyekto ei inderdat ta laga mi bisa por ta un ikono un ehèmpel eigentlik di kosnan ku bo por hasi pero ku ke mi ta bisa papiando ku Alvin Daal ku a traha riba un proyekto di lei ku henter un maneho pa nos atraé industria di cannabis pa riba e pais aki. Eigenlijk hasimente pret den politica a bisa no, nos no ta kere den e kos. Wak ta pasando na Sint Maarten, wak ta pasando na Aruba, wak ta pasa riba otro isla, wak ta pasando na Boneiru. Ku tin 17 mil, 18 mil hende ta biba, ya. Tur otro isla den Caribe, anto nos ta sinta ki na nan ketu bai ku mane kos ku ta den luho eigenlijk nos ta, nos ta interesá den koi, en tin prioridat bo ta tende gobierno bisa, na mane mi a bisa un rato ei, tur e industrianan ku por a atrae riba tereno di isla, Ya, nos ta laga e kòrnan bai gewoon, siendo ku nos tin hende prepará pa bai, pero si nan e kòrnan no ta sigui, e nan ta drenta avion, nan ta bai. Esunnan lokal ku tin plaka pa invertí, ta bai invertí na Boneiru, Manchu. Wak kuantu kompania no ku tin na Kòrsou ta bezig ta shift bai Boneiru. Kemey nos tin ku sigui hasi prèt asina aki, anto e ora nos ta yega kaminda nos probablemente nos kibi e pais. Ey Nacho y y Alvin, mi ta kere pa nos por tackle un otro problema ku nos tin den pais, ku ya nos tur tin haber kuné, e deterioro social. Afgelopen dinsdag nos tabata tin señor Nelson Pierre ka papia di e deterioro social den nos pais. Ki nos por hasi pa nos por hinsa e balor di hende bek, norma i balor, presta mihor hende den nos barionan marginá, ku tur rèspèt, òf nos barionan mas humilde, pa kambia e situashon manera e ta na Kòrsou aki, shownan? Mi ke tende di boso. Bo sa ki ta pasa, Harry? Nos tin ku ban bèk na basics. Pa motibu ku Ami a traha den tempunan ei pasobra m'a purba repartí mi mishon di bida riba diferente área. Ta todo un tempu ku mi tabata yuda defuntu Bea Muzo na Banda Bou, ku tabata atendé ku gruponan den komunidat manera na Santa Marta, na Banda Bou, ku e tabata bini na su kas, e tabata bai duna nan. Um, bo sa edukashon básiko, tin hasta alfabetisashon. Paso un parti di kos di pobresa ta, bo por bisa pobresa material, ekonómiko, pero si e hende no wòrdu poné na un nivel pa e mes ta resiliente, pa e mes por sali dilanti na un forma digno buska pa e pambe por partisipá den e proseso laboral n'e nivel ku e por. Anto mi ta kombiné ku mi ta un dje alumnonan den sindikalismo di Pader Römer ku a papia ku ta bisa bo kiko ku bo ta hasi si bo no tin e hende den bo mente pa bo hasi p'e, tur bo aktonan lo ta aktonan ku lo no ta duradero, anto lo nan no deha, nan lo no multipliká. Ke men di, nos a tin un tempu no, ora mi bisa ban bèk te base, ku instansianan tabata traha huntu, trahadónan sosial di diferente di instanshanan ei tabata traha den bario. Ku e Seru Fortuna, por ehèmpel, òf ta Seru Siboyo. Seru Papaya. Seru Papaya nan ta yam'é. Di e barionan a kuminsá, no? Nan a kuminsá promé ku nan a saka diferente hende for di Ref ku otro kamindanan ku ta tin pasobra mester a traha brùg. Nan hiba un par riba, siendo ku a traha e kas ei pa bini un kos kombiná kaminda middenstandersnan tambe por a kumpra kas ei riba nan. Bo kres un balansa. Anto ei den kombiná a bia skol ei bo por haña Hyacinth Nicholson tabata ei riba nan, FKP tabata ei riba nan, e parti di polis ta tin wak ei riba nan. Riba nan, wijkagent tabata ei riba nan. Anto nan tabata traha huntu den komunidat ei ku e problemanan ku ta tin tantu na skol, na kas, den bario, Bario. un aanpak integral. Hombre. Bo tabatin street corner workers ku antes na ya defuntu Helmi Wiels mes tabata unu. Sí, nos tabata na jongerenwerk. Ku hopi di e hendenan ei i mi mi por komprende Ivy Rosalia, hopi di nos, nos a laga un patrimonio, Max Martina, E Pasito Stroop. Traha den e gremio di sosialnan ei, den tur e reorganisashonnan ku taken analise ku ban kiko. Nos a bin ku ban bario bek. Ora bai bario bek a kuminsá atendé tur e kosnan a disidí kambia atrobe bai sentralisá tur kos ku nos a ta den un gebou den Punda den parker garage awor ki ta na WTC ku ta asina leu for di e komunidat. For di e problema real. Ta tin un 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 einan kaminda e sentro di Ban Bario bek ta ta tambe. Mi ta bisa ku tur kos tabata optimal, pero ta tin un vangnet. Bo ta tin un kantor na Dokterstuin. Bo ta tin kaminda ku hende por a yega e hende ku su nesesidat anto bo por a empoder'é. Bo ta tin kombinashon huntu ku e sentronan di bario ku tabata organisá pa e hendenan den komunidat haña abilidatnan i skillsnan pa nan survive. Un di nan tin famia planeá pa yuda hendenan konsientisá. Nos vangnet infrastruktura sosial a kai den otro kompletamente. Awor kon por ta, Nacho? Dentro net awor ku nos mester dje, Alvin, kon por ta? No a kai fe otro. Nacho Michele ta e Desishon. Reorganisashon, restrukturashon, bezuinig, kita. Ora nos ke hasi tipo di konai, nos ta kita e konan di mas esenshal ku di servisio ku tin mester. Dus e trahadó sosialnan ku ku jeugd ku tur sort di kos ku ta bai bario, bai identifiká e problema kaminda e ta pa yuda hendenan, no ta e mas. Esun tikinan ku tin ta den un buró nan ta sinta, anto E hende mi ta comprende di di locual mi ta worde splica tin berguensa ke men di en ta bay anto bo ta Drempel ta mucho alto. Man manera si manera esunnan ku ta tin ku Antonieta a yuda hendenan eigenlijk. Anto ta p'esei bo bisa bo tin ku krea un bo tin ku uno wak ku bo tin hende unda bo ta hende pa bay bek kaminda e situacion ei ta. No por ta asina ei ku bo no ta tin situashonnan asina den bo pais ku bo no ta handle ku nan pasobra bo no sa mes ku nan ta ei pasobra e algo pero bo tambe ta den kantor ku erko na WTC masha karo mes bo ta sinta duna sosten sosial na unda na mundu eigenlijk. Pero Mi ta bisa nos mester den e kantidat di kosnan ei, pero kisas nos mester organis'é mihó. Kisas bo mester tin Laga mi bisa organisá den e famia planeá. Dus esun di planifikashon di famia, di ayuda soshal pa hendenan etsetera den unidatnan ku ta sirbi mas ku un bario pero no mester ta e forse. Bo no por tin un pais sinan sino lokual ke ta deteriorá. E situashon ta deteriorá si bo puntra. Ta visibel e ta bira dor di covid. Sí. El a bira hopi Ok, mas ok. visibel. E ta bira visibel dor di covid. E ta bira visibel ora ku un hende ku ta yuda meneer Antonieta esnan aki tin un dje kasonan òf kualke otro instansia tin un dje kasonan. E ta bira visibel. Keme e situashon t'ei, a te e te par di aña kaba no bisa bo tin hende ta kobra fe dia mi konosé nan dies dje sinku binte aña pasá ta kobra onderstand un ko inkomprendibel pa mi. Hende ku por traha, no hende ku ta malu. Hende ku Bravo. ta. Anto e situashon ei ta mantené e sistema, ta mantené e situashon di hende Instant. den retraso soshal. E sistema no ta saka hende fei un un retraso soshal, e ta mantené hende den retraso soshal. Nacho, un pregunta. Temporada ku nan a bin ku e medidanan absurdo ei, di di supuestamente sentralisá, ban bario bèk, fen, tur e kosnan ei. Um, komo sindikalista e tempu, bosnan no a señalá gobièrnu riba loke ta bin? Bon, nos a traha, Angel, un rapòrt ku yama Rapòrt Realidat. Bo ta kòrda ta tin Rapòrt Wijze Mannen? Sí. Ja, Wijze Rapòrt Mannen, Geen ja. Wijze Mannen. Awor sindikalismo ta esei nos a dokumentá. A por traha un rapòrt ku yama Rapòrt Realidat. Ku den a identifiká kon e deterioro ei lo bai tuma lugá, pa motibu ku bo ta henter un infrastruktura ku bo tin bo ta laga kai den otro. Nos a papia ku awor aki ku tin tur e kobramentu di belastingennan na aselerá ku tur otro kosnan ei, for dje tempu ei nos a bisa bo ta bai haña bo ku un kaminda ku e aparato públiko ora bo kue hasié asina smal. Ora bo kue tur e funshonnan ku bo ta bisa ku bo no tin mester, ku bo ta laga na man, ke a sosodé? Otro un kos mas ku a sosodé, rumannan. A kue e tareanan di gobièrnu den verzelfstandiging, independisá nan, pone nan hinka nan den fundashonnan. Anto esun fundashonnan ei, pa bo a kita e plaka for e begroting, tur e kos ei ta trobe. Nos ta den mesun situashon, nos no ta siña. E tempu ei ku a bini ku e rapòrt di Wijze Mannen ei ta tempu di Pourier, defuntu Pourier, ku a bini ku tur e medidanan, ku e pakete ku mester a pasa, anto pa kolmo ora defuntu Pourier a kaba e pasa e paketenan i trobe nan. Hulanda ripará ke la palu. Hulanda ei kai plaka. Nos ta den mesun situashon trobe. Nos ta den mesun situashon trobe. Ke a pasa? Nos a bisa ku e tempu ei, sorry, ora ku bo kue bo ta penny wise pound foolish. Bo a kue kos bisa e no ta riba mi begroting mas, m'a baha un kantidat di personeel ku mi personeelsbestand ta baha, m'a manda nan den fundashon, anto m'a manda nan ku un supsidio, ke medio ora no ta riba mi begroting e ta, pero riba e supsidio. Anto ki basi? Poko poko ora bo ta den bertá bo a kuminsá kita fe dje supsidio. Kita fe dje supsidio ku bo a hasié manera un sterfhuisconstructie ku hopi dje fundashonnan ei no por a funshoná mas. Gran parti di loke nan ta tin ta na pagamentu di salaris i ta bai, nan no por a paga e sosiale preminan mas, nan no por a paga bo belasting mas tampoko ku bo ta ta haña direktamente for dje trahadó. Anto e servisionan ta mebe atras. Bakwe bo ta kòrda tempu ei a bin un di nan ku ta bon ku ta Cedreco, nos a papia wori di social, pero deporte ta mesun kos. Ku nos a tin, músika ta mesun kos. Ku e kasnan ku nos a tin, ku sistema di kultura ku nos a ta tende, nos a bai muchu tras di bezuiniging. Bezuiniging ta un plaka, un kos asina mágiko. Anto a bisa sindikato e tempu ei a bisa watch out. E kos aki ta un paradox e ta ora bo kere ku bo ta bai hasi kòrta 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 kita kos for di bo kurpa bo sa manera antes nan bo ta bari nan bisa bo bari kura bo ta bari bo ta manda un par di shushi bou nan pasobra bo no keda kohe bai benta afó despues bo ta bin haña shushinan bèk tòg. Presentá. Esei a pone Angel ku sindikalismo a grita kòrda bon nos a tin akshon nos a bai korte ku gobièrnu e tempu ei. Korte a bisa, Bon, bo sa por tin rason, pero algemeen belang ta bai dilanti. Mi ta lubida nunka. Nos a bai korte ku gobièrnu pa e medidanan ei na 99 ku 2000. So mi mes tabata, mi no ta presidente ainda, Bebe tabata presidente, Bebe ta na Hulanda, tambe bai korte e tempu ei ku gobièrnu, gobièrnu wes a bisa bosan tin rason, pero algemeen belang ta bai dilanti ora ku a yega. Anto tur e bennan ku nos a bisa di e verzelfstandigingennan, un poko di nan bai bon, despues e nan bai nan den problema, anto e servisio bai atras, anto gobièrnu no ta entrada tampoko. Algemeen belang, pero algemeen belang ato nos kuné presentabo. So, e algemeen belang awo. Kwa ta e algemeen belang ku esa waki tempo ento? Pasobra ta mesun kos ku ora ku Harry ta bisa la puntra van Huffelen, ke sa konos e community in ka den otro, e wesnan eyan tambe, ta mesun kuadro di referencia nan tin. Nan no sa e interakshon, interkonekshon sosial, ekonómiko i regional ku nos ta den dje. Anto, si bo haña bo ku un uitspraak ta bini zuiver juridisch, si pone den e sociaal-economisch context, si pone den e parti di nos kultura. Ku ta mas importante pa bo tuma e desishon final, eh. Korekto. Hopi biaha nan no ta ni tene kuenta kuné. Sí, ke men di e tempu ei nos a bai ta na final pasobra e kos a bai ta asta den korte. Ey, Shonan, un pregunta sentral, eh. Osea hopi bia loke mi ta ripará ku nos ta konsentrá hopi riba nos bisa fayonan di nos gobernashon, di di politikonan etsetera, pero bo sa kompará ku ku aki na Hulanda ku hopi bia e siudadano mes tin su responsabilidat, no a yega momento tambe ku na Kòrsou nos Komo pais, komo siudadanía, ban kue nos responsabilidat. Pasobra dikon mi ta bisa esei, Alvin i Ronald? Nacho, mi ta mira hopi bia tur kos ta gobièrnu. Si mi tin dolor di ris, ta bai palo ta gobièrnu mi sa atendé. Si mi pie ta mora ta gobièrnu. Nos mes, anto nos bo a mira kos den tempu di covid, tempu di voedselbank. Bo no mira yu hende den bario nos bisa ban aktivá, ban forma un grupo nos mes, ban wak kiko nos por sera pa yuda esnan menos pudiente. No sta hasi nada. Nos tur ta keda sta akinanan, ta gobièrnu mester saka man. Esei tambe no ta un motibu pa kambia nos mindset, hermano. Sí, nos a bin un beki pasobra Alvin ta bin un beri pa dje. Djis mi ta bisa bo, pero ta ken tin asina ei? E mesun politikonan Ku a bisa, Acostumbrá nos abo ta dependiente, ora den elekshon, abo ta dependiente di mi, ami ta bai sòru pa bo, en ta sòru bon pa bo. Anto, Ta yena bo ora ei, frigidaire. e hende ta lanta dependiente. Nos, nos a papia di independensia, no? Nos a papia di ta para riba nos pes satu, nos a tene nos hendenan dependiente semper. Nos a tene nan dependiente. Anto, un Campaña pueblo, nan no? manera frigidaire ta yena. Un pueblo no ta bira independiente, un pais no ta bira independiente si su pueblo no wòrdu elevá riba Elevá, no. mindset ei. Pasobra ta ku e pueblo bo ta bira independiente, no ku Juist. estado, no ku polítika, no ku Ke- gobièrnu. Gezamenlijk, sigur, sigur. Alvin. Sin embargo, no ta parcialmente, mi, mi, mi no, no percepcion, pasobra mi a presencié. No ta asina ei ku nos e usamentu di nos pueblo no ta karga e nos ei no ta kuadra. Durante covid no ta un kantidat di hende i organisashon boluntariamente a organisá nan mes pa a yuda ku pakete di kuminda ku tur esei. Nada di gobièrnu. Ta inisiativa di Partikular. Organisashonnan partikular. Loke bo ta krea e persepshon pa aifonan, si ke bo san ku ta na Hulanda i ta, ta esunnan ku ta grita, pasobra tin laga mi bisa e fanclubnan, e anti-fannan, Esunnan di SBT ku Roy Scorpion por ehempel. Nan ei ta grita ku gobièrnu mester hasi, gobièrnu mester hasi. Nos a papia bo rònt di Hofi Mango, inisiativa di Jandino, nada di gobièrnu. Mi ta tei ainda nos ta den gobièrnu, na kabinet, dia ku el a bin papia ku mi over di su ideanan kiko ke a hasi na Kòrsou, entre otro a atkerí Hofi Mango pa e lokual ku a tuma lugá ayera. Niun niun partisipashon di gobièrnu ende tin mester. Wèliswar lo kier hasié huntu ku gobièrnu sí, pasobra ta un laga mi bisa proyekto di wellness ku tur esei, pero e no ta tin mester. Anto asina mi por menshoná bo un kantidat di ehèmpel di hendenan ku no ta sinta warda riba gobièrnu. Bo sa dikon? Si bo sinta warda riba gobièrnu no. Bo no ta yega na nada. Tin masha hopi hende no ku ke planta, a bai kurso ku tur esei, tin mil aña ta pidi un pida tereno. Mientras Kòrsou tin 10% di terenonan na Kòrsou, segun EOP, ta destiná pa agrikultura. Ya. Pero Alvin, no ta masa si. E grupo ei no ta masa. Juist, Nacho. Masa, pero ta esunnan ku eigenlijk ke hasi kos riba nan mes. Úniko kos ku nan tin mester gobièrnu ta un pida tereno ku nan por planta riba. Ora gobièrnu ninga nan no, nan ta sigui bai sigui hasi, no por duna bo sa un ehèmpel di parende, nan ta bai hasi nan kos, ta sali nan mas sèn, pasobra bo tin ku hür tereno ku tur eseinan, dus bo produktonan ta bira mas karu, pero nan ta dal bai. Ya, ke men un ta sinti ku tur hende. Ta bèrdat si ku e sistema mi mira un hende skibí awor de klientela, ya, vota pa mi, sòru pa bo, mi ta sòru pa tur kos. Sí, korekto. E tin rason. El a modernisá. Dia mi ta mucha no, politikonan ta kana kas pa kas primintí ku tur sort di kos. Sí. Si bo no konosé un polítiko den Nashonal òf Demokrat, lubidá, bo ta haña kas. Bo por haña bùrs. Bo ta haña bùrs. Bo kranchi Period. Period. Awa di kranchi na mo di papia. Ke men di e kos ta eksistí semper. E ta bisto. Probablemente hende a haña dushi. Paso ta esei nos ta eksperensiando ketu bai si ku durante kampaña ta primintí bo tur sort di kos. Ora ta den gobièrnu eigentlik bo no mira nada di e konan ku a primintí ei, pero mi ta tende polítiko awor aki den sèptèmber aki ta bisa ya tin un pida lugá na otra banda ei disponibel. Esun ku tin un proyekto bin papia ku mi. Bo sa ora mi tende un kos asina no, mi ta bisa den ki mundu nos ta biba eigentlik. Si si bo tin un oportunidat pa un kote un estado públiko, bo ta invitá hende bin papia ku mi ke mende ta ta laga mi bisa bo ta mantené un sistema di di patronahe, di klientelismo eigentlik, di dependensha. Hende ta dependé eigentlik di bo komo polítiko pa trabou, pa skol, pa esaki, pa esaya. Anto hende ta kere, un gran parti dje komunidat aki, no tur, ya, ta bisa mi ta eens ku nos, un gran parti ta kere ku ta esei ta e norma. Ke men ta e polítiko tin ku hasi kos pa. Mi tin ku buska trabou. Ta e polítiko tin ku sòru pa hinta mi den un kompania òf den den aparato públiko komo empleado. Te ainda. Pero un gran parti no. Mas bisa adelante nos tin herencia ei. Bosan bo ta bo ta un poko mas yong pero bosan mester kòrda. Bosan ta kòrda tempu di Volkskredietbank? Sigur, no? Sigur, Den otro banda ei, den Kaya Grandi. Sigur, sigur. E ta sistemanan pa tene hende dependiente. Nos tin un kultura den nos sistema di a tene hende dependiente. Anto e parti di empoderá hende, anto empoderá ta no solamente abilidatnan pero manera Alvin a bisa e fasilidatnan ku mester krea pa un hende su potencial cu e tin, e mes pone desaroy'é. Anto nos educacion cu nos a haña di tur e tempu ay tabata educacion manera Alvin a bisa, bay studia, wak bo tin bon trabou, bo mamanan ta bisa bo, pastor ta bisa bo, otro hende, wak bo yega mas alto mi yu, pa bo tin bon trabou, sea bo bay traha den gobierno, bay traha na isla, bay traha na unda, pa bo tin un bon pension mañan, pa bo yunan, ta, ta. E tipo di kos ei un kaminda ku e edukashon a kambia no a bini huntu kuné e formashon mental di ku awor nos ta krea otro tipo di hende ku ta entrepreneur, ku ta bini ku proposishonnan proaktivo, anto ku gobièrnu i sektor privá mester fasilitá Fasilitá. pa nan por desaroyá, pa nos tin un hende ku den komunidat aki, anto awor mi ta bai un tiki mas leu, pasobra nos di sindikalismo ta tratando awor di future of work and the work of future. Pasobra nos a papia di awe, ainda nos ta pasando den esei, mañan Dios ke ku e otro trabounan bini ta disconnected kompletamente, e otro grupo ta keda, i esun di nos ku por ku ta potensial ta sea na Hulanda, na Merka, na rònt parti di mundu òf ta aki nan mes, pero trahando pa otro kompanianan pafó, pasobra nan ta e pokonan ku den e kategoria ei por a hasi e konekshon. Anto e masa manera ta keda. Anto, bosan tur mester ta ripará, den e barionan kaminda bosan ta ta, ami ora mi bai den bario kaminda mi ta ta, hopi be e famia ku sinkuenta, sesenta aña pasá nos tabata konsiderá, so nos tur ta humilde. Sigur, e tempu ei tur hende pareu. Sigur, sigur. Tur e generashon ei, algun dje famianan ei, tur e famianan ei a keda den kasi e mes un kadena. Anto, den e bario bo ta haña bo ku sierto famianan ku si nan yunan ku nan tata ta panadero, nan tata ta kiko ta, nan a desaroyá, nan a bai yega den un sierto nivel, pero e generashon ei mentalmente ku no a hasi e konekshon den e famia no por a sigui yuda otro pa e otro generashonnan bin. Pero tu gozo hopi tristu tòg, Nacho? Hopi tristu. Sí. Oh, Nacho, un pregunta. Sí. Bo sa nos tambe ta un poco de bisa nos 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 um, tin un sistema di ta mira cos hopi ongenuanceerd. Paso um, mi ta tene discusion over di um, nulmeting cu enseñanza. En kanto um, e ta pase manei ta un discusion um, over di um, nada. Eigenlijk, ora mi tende, m'a tende un, un, un pida ku e minister ta splika, net lokual Nacho ta bisa. Nos mester determiná no ki e yu di Kòrsou di futuro ei ta. Anto ora nos sa bon ta kiko nos ta buska ei, nos tin ku bòltu. Ami a bisa ku un par di bia, no awoki, pafó di gobièrnu ku paden di gobièrnu, E sistema di enseñansa ku nos tin ei mester delete. Bo mester bin ku un kos ku ta prepará hende pa futuro eigenlijk. Anto bo mester tin, laga mi bisa, un manera kon bo ta anda ku e hende awoki ku no a hasi uso di e sistema di enseñansa òf hasi uso pero e sistema di enseñansa no a yud'é den su Desaroyo. E mundu djawoki, ya, bo mester hasi algu pa esei. Ta yama e ouderen, volwassenen educatie, I don't know, pero krea un sistema. Gewoon bo tin ku stop ku e kos ku nos ta bezig ta hasi awor aki, anto krea un sistema. Anto si bo tin ku hasi un nulmeting pa bo determiná eigenlijk ta fe unda bo ta sali pa bo yega einan, ami ta yama masha bon. Stay diskutí ku e loko. Ban wak awor ku nos ta duna invulling na e kos ei ku yama e futuro di nos formashon pasobra te ta laga mi bisa tur kos no. Mas mihó bo ta eduká no ménos dependiente bo ta. Ménos bo por hinka den bo kabes ku anda gobièrnu tin ku hasi un kos pa mi. Anto mi ta eens ku Nacho, ora bo papia bo ta papia di un sierto hende ku no ta dependiente, no pasobra ta hendenan generalmente ku tin mas formashon, ku tin mas edukashon, pasobra ta tene esunnan otro ei ku un sistema di skol ku no ta sirbi pa nada di mundu bobo, pa mi yama asina ei, pa nan keda dependiente di gobièrnu, ke men bo tin ku doorbreek e koi. Anto nos mester stòp di diskutí i bringa tur kos eigelik, sino nunka mas nos ta yega na e punto ku nos ta bisa, bon, nos sa ku e kos ku nos tin awaki ta un porkaria, ban dreché djaki pa e futuro generashonnan si haya e formashon i bira e hende ku e komunidat aki tin mester. Pero pero kiko bo ta sugerí e ora ei? Paso paso e kos e ta yega e ta yega te einan so paso e e e mucha ku e mama ku mes ta mucha ku no haña edukashon ei segun mi e problema ei ta un stap mas atras ainda. Paso nos tin generashon tras di generashon. E ta henter un sistema. Mi semper a bisa bo tin ku hasi algu ku esun ku no a haya e oportunidat awor aki sufisiente òf e sistema di edukashon a benta nan afó pasobra e tei, un ta snei ku bo ta eliminá e hende, e hende tei awor aki, pero bo no por sigui si ku un sistema di enseñansa manera bo tin. Ke men ta bisa nos ta na un krusada, si nulmente ta sirbi pa nos determiná ku kaminda nos ta awor aki ku enseñansa no por sigui mas, nos mester sostené. Pero na mes momento nos no por tarda si di wak eigenlijk ta kiko nos mester hinka den pa nos tin un sistema di enseñansa, pasobra nan tur kos ta kuminsá. Henter henter nos komunidat ta kai i lanta ku e sistema di enseñansa ke tin. Awor. Un oye, un, un vidente a, a pone hopi mama ku yu ku ta lanta, hopi mama ku ta lanta na yunan so, ku tur esei. Nos tin un realidat, sí, lanta yunan kas zelfstandig, mama nan ta bai traha, drumi na kas, warda mama yega, kushiná, duna sèn, etcetera. Pero einan tambe tin reto. Nos sistema sosial sa ku Hopi bia nos tin famianan kaminda ku hopi bia un ta tur òf un un parti di nos hende hòmbernan no ta asumí nan responsabilidat. Anto bo ta haña un banda hende muhénan balente ku sí ta bringa tur dia pa tuma e responsabilidat ei, pero no ta tur ta den mesun posishon ku nan tin un entrada di kaminda ku nan por sòru pa e famia, anto tin di nan asta sòru pa un hende pa yuda nan wak yu. Anto ta riba e nivel tambe pa yuda e yu sigui bai dilanti. Anto einan ta bia parti di komunidat. Ora nos a papia di, nos a papia ban bario bek, nos a papia di komunidat, nos a papia di sistema di edukashon. Kon nos ta bini ku sistemanan ku ta yuda akapará pa esunnan ku ta den e situashon ei, e pida ku falta ei, antes nan haya un madrina, un padrino, un amigu. Juist, e, so, e, e control social, Nacho, e control social. Awor, Nacho, mi te quito palabra. Mi te quito palabra. Sí. Child. Sí, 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 correcto. Mi te quito palabra, Nacho. Um, um, si bo mira bon, um, al fin a bente hoy, um, e cos ku Antonieta hasi, caminda, ela vai ayuda para mucha jong, den e cas di paletnan. Anto algo ku a val mi opgeleid ta, bo ta mira ku e muchanan mes tin kaminda di biba, pero bo ta mira nan ku yu. Anto mi pregunta bo ta gelijk ami ku ta traha un trabou soshal, bo ta mira einan bo falta e vangnet, e netwerk ku konhuntamente ta yuda tipi hende asina. Pasobra imposibel, bo no tin lugar ni pa bo mes, bo ta traha yu, keda traha yu den un hòki chikito asina. Ke men tur kos no ta bai bon. Einan, pero einan ta bini e parti no di um, eenmaal ku bo kai den e sírkulo, Se vicioso e, yo. Anto ku bo ta keda den dje, paso Ja. e famia ora bo bai bek den nan roots, no? Mi ta garantisa bo, o mi no bisa garantisa bo. Se Muy generacion tras probablemente, generacion. muy Se. probablemente den e otro generacion di mama ku wela ke sei nan tambe a yega ku oso hopi bia ku bo tin un un, un embaraso tempran Bo bai bek bo ta mir'el ku ta manera sierto di un patronchinan. Awor, ta tin un tempu ku ta tin organisashonnan ku tabata akapará e muchanan aki, e mucha muhénan aki, yuda nan den un forma ku nan por a sigui desaroyá nan mes, pasobra hopi be mucha su desaroyo tambe ta para. Ora ku el haña un di dos ku di tres yu, anto ku e tin ku bai bringa bai dilanti, e no tin mas e espasio pa e por bai forma su mes, anto e no por forma yunan bon tampoko. Ke men di, nos no tin un sistema, anto ami ta aplaudí loke ku, por ehèmpel, Antonieta nan aki ta hasi, Hombre. yuda, maske ta un parti pa van op, pero nos mester traha rondó di nan. Estruktural tambe. Manera e tempo seda nan ta hasi, nos mester ban bek, p'esei mi a bisa ban bek na e base, ban bek na kon komo komunidat nos ta interaktá ku otro, Mir'é komo un, un, no un problema, mir'é komo un reto di nos tur den komunidat, ki Nos tur. granito nos por duna pa nos por atendé kuné. Pero, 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 e ora ei nos polítikonan, tur esnan ku ta den e maneho mester ta habrí tambe pa no solamente pensa ku ta nan ku e ministerio ku nan tin, ku e determiná, ku e reglanan ei, ku ta nan so por hasié. Nunka nos lo yega na hasi un kos nos so, pasobra ta e parti kolaborá ku otro ta pone ku nos ta bisa wèl ban adoptá un situashon di gruponan di muchanan ku nan mesun desaroyo para i ku tin hóbennan ku ta lanta pa bai nan kon meimei einan nos ta yuda nan fasilitá pa nan karga nan responsabilidat. Anto di otro banda purba traha riba e hóbennan, mucha hòmbernan, ku tambe tin ku realisá nan mes ku nan Dan, dan responsabilidat, sigur. Rubí den un deterioro sin ta asumí responsabilidat i ku nan Sigur, tambe tin ku forma nan mes pa nan bira un siudadano ku ta Mm. biba di un forma responsabel. Ok. Amén. Shonan, nos ta yama bon bini na Minister Charles Cooper. Señor Cooper, bon bini. Bon tardi y un placer di ta den bosan programa. Danki pa traha tempu un ratu. Mi sa ku e invitashon ta riba man, pero tòg danki pa traha e tempu pa tur ratu den e programa pa nos kòmbersá di tópikonan aktual, etsetera, etsetera. Huntu ku nos nos tin señor Nacho Ignacio i señor Alvin Daal tambe i huntu ku ami Henry nos ta presentando e programa. Nos a toka diferente tema awe, parti sosial, parti pero nos tabata ke a atendé algu ku ku bo sa e ta un insertidumbre ke tu bai e ta bin en ta bin. Refineria Isla, señor Cooper. E ta bin, e te abri. Na, na mi bisa bo asina aki, um, ora mi ta parlamentario, mi por papia riba kiko mi ke, ok? Pero una vez ku bo ta minister um, i bo tin un kartera, uh, otro ministernan no ta gusta pa bo subi nan kartera. Anto, uh, refineria ta kai bou di um, Ministerio di Algemene Zaken, den caso di señor Pisas. Anto, um, mi ta consehele, sí, mi ta consehele, mi ta conta su consehero riba e tema di no refineria so, pero tur locual cu ta industria. Pasobra tin mas cu refineria na caminda. Uh, tin industrianan uh, hopi interesante na caminda cu hendenan cu ta acercando nos. Pues esei mi por bisa bo, mi por papia um, ya, un tiki superficial riba dje, pero na mi dis bisa esun ei si contundentemente cu refineria lo bini. Uh, nos ta den negociacion cu, ora papia di nos, mi ke men di e team di gobierno, um, cu nos a hinca den otro, Um, nos ta negoshando e parti di government agreement. Pasobra e parti di uh, e agreement di operashon, esei ta, bo bisa ta prácticamente kla den sentido di e parti di heads of agreement. E men pa yega na e heads of agreement, anto despues di e heads of agreement, um, nos lo tin ku kaba di, di firma e ora ei, of negoshá i kaba di firma e dos agreement dan ei. Un government agreement ku e grupo di UC anto ku un un operational agreement. Sa kon diame kosi pa operá e refineria. Esei ta entre refineria di Kòrsou ku e grupo UC. Dus esei bo bisa ku Esei lo ta pa ki dia? Plan, manda kana un segun plan. Ok, entonces kiko kiko señor minister feliz tarde. Esei lo ta pa ki tempo asina? Promé ku aña kaba, aña ta habri, bosan tin un un idea ongeveer? A mi mes a kere, i m'a m'a bis'el na prensa un bia kaba, mi mes a kere ku den sèptèmber aki nos lo tabata kla pa firma e heads of agreement. Bon, sèptèmber no no laga nos bisa mi mi e no a kaba ainda. Dus por ta ainda nos tin e nos por yega pa firma e heads of agreement, pero e ta depende di e e negosiashonnan ku tin ku kaba di pone punch op de i. Pero nos no ta leu, nos no ta leu. Ke men di e ta kestion di simannan, e ta kestion di lunanan mas. Okay. Ora bo firma e heads of agreement, kòrda bon e ora ei bo tin ku konta dos pa tres luna pa bo por kaba di negoshá paso einanan Laga nos bisa, nos ke sa mas detayá di fei unda presis e sènan ta sali pa bin invertí. Na e grupo ta bisa ku nan tin un X kantidat hopi altu di sèn. E ora nan tin ku bini ta fei kua banko etsetera pa nos tambe hasi e la mester ki nadere due diligence riba e origen di e sèn etsetera. Kende nos tambe tin ku hasi nos huiswerk den e periodo ei. Ke men bo ta bo por pasa, bo por dura manera un dos pa tres luna despues ku bo firma e heads of agreement, promé ku bo firma lokual ta yama e dos agreementnan final. Suma papia wor ei di dje e operational agreement ku e e government agreement. Anto e government agreement bo tin bo tin ku komprendé ku einanan tin ku kabi negoshá ku Curoil pa loke ta trata e abastesimentu di e merkado lokal. Ki tipo di specs bo ta produci pa Curoil of Curoil ke? Con e esey lo ta cu bo ta restringi cu e CRP of CPR? No tin mag di subi mercado zomaar y boy, laat me say, ta un competencia pa Curoil. Bo tin e KTK cu bo tin cu firma cune. Bo tin e parti di waste cu bo tin cu firma cu Selikor. Bo tin diferente. agreement den banda ku nos yama tur eseinan nos yama nan e government agreement. Anto e kos di mas pisá ku nos tin ta e lei. Bo sa ku mi ta kere bo sa papia ku dje hopi kaba. E lei ku mester Medio ambiente. Sí, e lei mester bini na vigor pasobra e manera ku e wes a dikta ei e ta e ta hopi e ta limitá bo hopi. Ke men di nos mester pasa e lei ei hopi lié. Anto hopi lié mi ke men di di parti di gobièrnu nos nos a skakel en asta huristanan ku mas ayá pa pa yuda nos ke men ku men no huristanan di gobièrnu so, huristanan pagá pafó di gobièrnu ku ta yudando nos pa Timmer e wet ei in mekaar, di tal forma ku e lei por pasa Raad van Advies, STER, etc. Anto pa e por yega Parlamento. Awor, señor Charles Cooper, Minister Charles Cooper, e hecho ku um, Bullenbaai, um, for di bo mes palabranan, bo tabata um, bisa ku tabata of ta e webo di oro di nos, i no ta fácil bo entrega bo webonan di oro, pero tòg awor aki bosan adjuste pa tòg pa pa duna Bullenbaai. Kiko ta ta e motibu pa yega na e kambio ei? No, no tin un kambio. Um, ta, mi ta kere, mi ta hopi kontentu ku e pregunta, pasobra e ta duna mi chance splika. Wak, bo no por separá Bullenbaai for di refineria. Juist, esei tabata bisa, si, juist. Pasobra e ora ei eigenlijk bo a mata refineria. Asina bo a bisa el den pasado i asina mi ta mi ta pensa riba dje tambe awor aki, ok? Ke men di ta si bo hasi e choice ei komo komo gobièrnu ta nifiká ku bo a mata refineria. Juist. Un ta e choice ku nos a hasi awor aki si. Ok. No, no, no. E choice ku nos a hasi awor aki ta pa bo tin un Bullenbaai pará idle ku ta kla pa operá, kla por produsí sèn pa bo pueblo. E ora dikon abo no ta start e ora ei un akuerdo manera resien, resien, mi ta papia nan tempu di Chonky de la Noy tambe el a hasiele ku un grupo ke meni no ta kestion bo ta duna e grupo Bullenbaai anto e ta bai oper'é pa binti aña no, simplemente bo ta bisa tende ami ta keda e doño, ami ta dis Laga nos bisa, laga bo huzele, nan e pone asina ei. Fasilitá. Pa, e, pa, pa bo huzele, bo tin ku paga mi. Si mi no ta herá, ta, nan a yega na un deal, pasobra e kor ei go, gobièrnu ta, gobièrnu no ta um, partido den dje, no? Mi tin ku bisa bo, gobièrnu no ta partido den esei. Ni ava, ni komo ava, ni komo, e kos ei ta un kos pur operashonal, kaminda ku e ora ei, um, eh, ku e nan, Cur, uh, Curoil no, um, RDK, a yega na un agreement ku e grupo ta pag'é, ta paga nos, ta paga RDK un punto algu, mi ta kere ta 1.5 miyon pa luna, anto ora nan tin magi usa e 7000 barí di almasenahe ku ta disponibel na Bullenbaai. Asina bo tin ku mir'é, ke men di gewoon pa e por para e nan, laga e produsi sèn pa RDK, CQ e ta bin como dividend pa pueblo. E no ta un agreement uh, caminda cu pa un tempo largo, masha largo mes, cu e ta bay wordo. No, e, e, es mas, e ta para den, ma comprende, na bisa bon cla, cu na momento cu caba di negosha uh, hinter asunto aki cu, cu CRP of CPR, e ora ei nan ta haña tambe e ora ei e parti di Bullenbaai aserka. Ke men di e ora ei e ochi siames ku nos a papia semper di dje ta ta bole uni atrobe. Pero awor aki bo por mir'ele komo un ratu bo ta laga e e galiña ei ku por pone webu, laga e pone pone webu pa bo. Señor Cooper, awor ei nos tabata tin hibando e diskushon tokante e brain drain ku ta bezig den e área di refineria. Kuantu hende ta bai afó, ku e famia mes bai afó, bai Hulanda, bai otro kaminda ku nan konosementu bai traha. E ta un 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 prioridat pa bosnan pa vigilá e huida di konosementu i kapasidat tékniko ei? Klaro, ta p'esei nos ta paga vierde tranche, ta p'esei nos ta paga vijfde tranche, ta bas ta riba e mesun base ei ku kon bo por tòg mientras ku bo ta kaba di negoshá purba tene mas tantu e kap ya e brain e brainnan. na Kòrsou. Esei ta esei ta intenshon bo ta bo ta tuma desishonnan ei kuné. Anto um, uh, mi tin ku bisa nos hasi tambe a traves di un, un RDK, nos hasi un inventarisashon tambe di ki tipo, kuantu hende te ainda i ki tipo di hende te na Kòrsou ainda. E, mi no tin e sifranan ei, pero mi sa si, m'a lesa den korant ku ta kuenta di 2000 i piko hende uh, di diferente um, ja, mi sa, kapasidat a, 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 komo bisa, a apliká. Ke meni nos tin bon konosí ta kuantu hende nos tin, kuantu plant mechanic, kuantu operator, etc. Ku nos por kòl riba dje. Tin un kos mas tambe ku nos a wòrdu aserká dor di uh, penshonadonan di, di, di refineria, uh, PDVSA si bo ke yama asina aki, e penshonadonan ei um, ku ya kaba ora ku PDVSA tabata na Kòrsou nan ta penshonado, ke meni nan no ta, nan no tabata traha mas, nan ke yuda. Ke men nan ke yuda den un fase di start up, nan ke duna nan aporte na Kòrsou. Anto lokual ku nan ta pidi si pa wak den ki forma por haña un tipo di insentivo fiskal, pasobra na momento ku nan bai traha pa yuda start up, e ora ta nifiká ku nan salaris ku nan ta haña ta wòrdu kontá riba nan salaris di nan penshun. Penshun ta bira problema ku belasting. Ta bira problema pa belasting. Dus mi no por bisa bo na e momentonan aki kiko kiko ta e kos ku gobièrnu lo por hasi pasobra esei ta kolega Silvania ku su tim di impuesto por wak ku por bin ku insentivo. Pero ami ta hopi kontentu ku e e penshonadonan tambe ke duna un man mas esta un aña, dos aña den e fase di start up. Ke meni nos ta nos tin e e situashon bou di kontrol ku ku na momento ku nos kabi firma ku ami mes ta kere ku ya no ta pa e aña aki mas, sino bo por mira huma sali pa e skorsenan ora aña bolto pasobra ami sa ideanan ta kisi estado ta lokual ku si bo ta haña ta si firma e kos aki den e próksimo lunanan. Mas lihe posibel bo ta mira aktividatnan di kontratistanan ku ta haña trabou, pasobra nan tin ku hasi trabou preliminar promé, gris e pòmpnan, nos a komo ki men, nos a mòtbòl e e diferente pipanan, bo mester saka e mòtbòlnan ei for dje stikstòfnan. Ke men di bo tin basta kos pa hasi pa kontratistanan si e bayendo den direkshon di startup den e promé kuartal òf di dos kuartal di otro aña. Ok, señor Nacho of Aldin, boso anda tin un pregunta pa minister? Sí, señor Cooper, bon tardi. Bon tardi. Eh, sí, e, e parti di como lesa den corant anto ku ta yegando no akuerdo ku Bullenbaai, um, esei ta e intenshon tabata tòg pa e ta bira parti di e, to, e agreement total huntu ku refineria. I awor aki si yega na un akuerdo ku Bullenbaai, Esei ta tene kuenta ku e intenshon ta ku ta integral e refineria i Bullenbaai lo mester pasa pa un operador? Sí, ma yo a kaba splik'é, manera bo a bis'é awor ei, a kaba di bis'é, ma kaba di splik'é tambe awor ei, nos no ta, e asuntu di Bullenbaai aki e no ta bai ta den, laga nos bisa, e no ta un agreement mas ayá, mas por ta di, por ta di un par di luna, E no ta, e no ta. Por ta nan pa pa cuestionnan huridico, por nan bisa, mi ta firm'é pa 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 seis luna of pa un aña met de mogelijkheid tot verlenging. Pero mi ke pa bo comprende y pa pueblo comprende cu ta scucha nos, cu no ta intencion di separa e ocho siamesnan efe otro. Ta simplemente door cu e agreement cu cu refineria ta tardando, Anto bo tin un kos einan ku ku produsí sèn awo pa bo komo komo RDK. RDK ta wak negoshi, e tin ku wak su kontinuidat. Anto e ta bai e agreement ei ku CRP, pero no ta un agreement largu, pasobra e e e Bullenbaai ta parti integral di refineria. Sí, manera nan bisa na holandes, nan ta onlosmakelijk aan elkaar verbonden. Exactamente. En ta bon ku nos a pa e pregunta ya bin pa nos spliké pasobra e hende ta kere ku nos a kambia di idea door di um, nos tabata bisa en berdad den pasado, hey, no, no por los Bullenbaai for. Pero si boso ta kòrda Chonky de la no hasiele, el hasiele ora ku refineria ta pará, el a bai un akuerdo, te akuerdo a dòl. Boso ta kòrda koi? Te e mester a bai E mester a bai tras di e hendenan ei via di abogado, pero al final e no e no a sigui, pero so e e por a claim nan. Pero einan bo a mira ku gewoon. Hende ta purba yam'é, p'esei. Sí, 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 sí. Ta, pero basta un pregunta ku nos a lubidá, señor Charles Cooper, minister Cooper. E, e persona ku ta bai, bai huur Bullenbaai, ta mesun kompania di Juicy lo, lo bai hasié? Esun ku ta Sí, bai sí. draaien? Korekto, korekto. E mes, e mes, sí. Ok, ok. Sorry, Entonces, ora, Nan ta paga nos tur luna 1.5 miyon pa e 7.000 um, baril barrinan di crudo. Keben ku nan ku nan warda a tiki of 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 hopi keben di ku nan warda eh, un un um, un mi um, um, 7000 lo bisa keben si nan warda 1000 so nan tin ku paga e mesun 1.5 nan ta paga menos no como ne Un fixed fee. Sí, un fixed fee nan ta pagando awor aki keben ta nan tin ku sòru pa yene yena tur e 7000. Señor Dal. Sí. Um, riba, señor Cooper, bon tarde. Um, a tende um, un declaracion cu tin hopi interes di inversionistanan di otro tipo di industria. Sí, correcto. Uh, mi bisa, kiko um, e status di e koita? Men ta kosnan ku por laga mi bisa converti den proyectonan lié ku ta krea kupo di trabou òf ta pasobra e kos tin basta tempu ta tuma lugá. Tin tin yen hende ta aserká gobièrnu ku plannan masha moderno, inovativo mes, pero laga mi bisa hopi bianan ta dependé di infrastruktura ku gobièrnu ta pone na nan disposishon. Dus mi ta hopi interesá den oke nos tin plan As pais e industrianan ki nos ke, anto kiko ta e kosnan ku nos ta duna nan pa nan establesé òf hasi invershonnan anto diversifiká ekonomia? Sí, sí, mi mi ta kere mi por duna bo pasobra nos no tin nada di skonde p'e p'e pueblo aki. Boso a konosé mi, nos a bisa tambe ku nos ta goberná ku pueblo. Lo, lo, nos tin concreto, concreto ta negoshando hopi luna caba cu un bedrijf cu yama Steamboat, Steamboat. Uh, bosan por Google e. Um, um, e ora ei bosan ta haña sa ta ken, ken nan ta. Nan ta e, nan tin intencion di hasi dos tipo di industria na Kòrsou. Uno ta um, importa sojabonen di Zuid-Amerika Anto kombertí e soyabonennan aki komo halffabrikaten den biofuel. Tambe, anto esei ta bai sosodé konkretamente na un área na Bullenbaai ku no ta wòrdu usá mas i lo no ta parti di e agreement ku CRP. Anto e ora ei ke men di ta un par di kaminda tin un par di tanki ku nos ta bai ruim op nan. Anto e ora ei einanan nan ta bin ku e aktividat ekonómiko industrial ei. Mesun Steamboat tambe tin un otro industria, pero esei sí no ta no ta no ta pas na Bullenbaai den e e wayanan di Bullenbaai. Anto pa esei nan ta pidiendo parti west di Bullenbaai un pida tereno pa asina ei nan por hasi un aktividat. Ke aktividat ta? Nan ta bini ku e ora ei tambe fe Zuid-Amerika ku zeta di di animal, ke men di zeta for di for di animal. Anto e zeta e e zeta ei tambe nan lo kombertí nan den um, den biofuel, biofuel pa pa diferente tipo di machine, nan yama asina aki. Dus esei ta e esei ta dos dos kosnan hopi konkreto ku nos tin hopi luna ta negoshando ku nan, anto tin manera bo ta bisa ei un par di esunnan ku ta bini ku nan no ta dje konkreto ei. Bo mester esunnan vooral esunnan di waste to energy tipo di kosnan ei ta masha hopi mes bo ta yaba kuné pero nada konkreto. Pero e dos ku mi a kaba di menshoná ei ta RDK ta na mesa ku nan, nos ta na mesa ku nan. Pa asina ei konkretisa e kosnan ei na Bullenbaai. Anto kada un di e kosnan ei bo tin imagina bo ku ta produsi por lo menos un entre 300 pa 500 kubo di trabou kada un di e dos industrianan ku mi a kaba di bisa ora ei. Wow. Ta kosnan ku nos ta bai trae dje. Nacho. Sí. Gary, un rato, Nacho. Papiando di e parti di energia nai, hopi a wòrdu papia di LNG. Anto. Ta tin pa papia over di LNG, un tanki of un instalashon na Bullenbaai, pero m'a tende tambe di banda refineria Isla mes tambe ta tin algun of a kuminsá ku terenonan kaba ku proyekto ku asuntu di LNG. LNG ta bai bira realidat riba un término no muchu largu i kon ta sinkronisá anto di un forma ku nos por probechá mihó di un introdukshon di un forma di LNG akinan. Bon, awe boso ta laga mi subi hopi tereno di hopi minister. LNG. Charles, ora mi, ora mi, ora mi. Na mi, na mi pone koki kla. Ta abo nos a haña. Okay. Me, esei ta bisa tur kos. Bon, pasobra mi tin ku bisa abo ta kolega Seintje, su kartera dor ku e LNG ku nos a papia di dje aki ta wòrdu di trèk pa Aqualectra. Bo komprendé? Primeramente. Anto, despues refineria lo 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 join. Awor, ki ki ta pasa? Dor ku Aqualectra si ta kla pa bai LNG, anto refineria ainda tin ku start up, anto etcetera. Tin un periodo ku nan tin ku bai kambia brander ku yen kos pa bo por kima, pa bo por kima e gas ei, LNG. E ora ei, ki a pasa? Na momento ku nan a kuminsá ku pa Aqualectra, so wak, bo tin ku scale e koi up di tal forma si ei despues pa bo por atendé ku refineria tambe. Es mas, si ora refineria start, Refineria ta bira un afnemer hopi mas grandi ku Aqualectra. Dus, e ora ei unda ta mas mihó pa e LNG plant ei bini. Anto, n'e momento ku nos ta riba e entrevista aki, ainda tin diskushonnan pasobra un di e kosnan ku a wòrdu di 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 tin un advis negativ di parti di havenmeester. Si bo, si bo bini ku un planta grandi asina aki kaminda ku bo tin ku bin ku e LNG di pafó, tòg? Bo tin ku bin ku un barku grandi di LNG i no un barkito di LNG. Ora bo tin refineria ta drei, ta nifiká e ora ei ku bo, bo tin ku pensa fecha awor ku bo no tin ku pone na Emmastad, sino bo tin ku pone na Bullenbaai. Dus, dus e diskushonnan ei mi no sa kon nan ta bai kabando, un bia mas no ta mi kartera, pero mi ta dis indiká bosan Kiko e gobièrnu ta bezig kuné? Sí, ke men di e e e proyekto di LNG ta on on, Aqualectra ta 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 kla pa bai riba e ruta ei, anto e ora ei e por ver e ora ei ku e e ta bin si e negatief advies di ku anto ku rason di havenmeester pasobra havenmeester a a indiká ku e manoeuvreren di un barku grandi asina aki di LNG anto peligrosísimo ku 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 e koitá, e LNG ta un gas, anto gas semper ta mas peligroso ku líkido. Anto e ora ei es de vraag ku bo tin ku bai atendé ke koi den bo haf, bo sa kon? Dus esei ta e diskushonnan di banda ora. Ok. Mi kier mi kier bai tòg riba un tereno ku ta pertenesé na minister minister, ku ta si, ku ta FKP. Mi ta kòrda segun mi aña pasá Minister bin Hulanda, mi ke sa bo bai na Utrecht, kaminda nan tabata traha kasnan prefabriká ku bo por hinsa buta gelijk pone pa hende biba den dje. Kon kon bo ta mira nos situashon awor aki di bivienda na Kòrsou i nos nesesidatnan? Kiko ta e plannan a korto plaso, no di FKP so, pero e e vishon ku gobièrnu tin pa ku pueblo, ku kas di pueblo? Wak, e ta keda un un ami ta keda usa palabra problema so awendia nan usa palabra reto nan nan cambia palabra problema reto nan pero pero basicamente um, bo tin wak no e pot money ku parlamento ta nabo pa bo por hasi terenonan bouwrijp pa bo por supli tanto FKP ku tereno como pa zelf bouw Dus pa bo mes traha bo kas òf pa PPP, ku ta eigenlijk esunnan ku gobièrnu ta ta partner kuné, e sènnan ku parlamento ta pone ta hopi tiki. Anto bo no ta bai e tipo di sènnan ei di no otro forma for di ni Hulanda for di nunka minda. Dus e ta keda un problema ku bo medionan finansiero ta hopi limitá. Anto ora ora ta merkado lokal bo tin bai wak ora ei kon bo por e parti privá kon e por yuda den esei. Anto ku e tiki i medionan ku bo tin, nos ke tu bai si, ami ku kolega Mimi ta hasi nos nos tin un kandidat di milionesnan ku tur aña nos ta traha un kandidat di kas, pero e ka e ta nunka. e kandidat ku bo mester. Nos por papia kinan por ta di 200, 200 kas, rònt 200 kas pa aña, pero e no ta e kandidat ku bo realmente mester. Awor tin wechi na kaminda, anto esei esei ta duna un speransa kaminda bo bai traha un volumen muchu mas grandi, anto rei ku si na si nos paña finansiamentu, si via F, of si FKP paña finansiamentu kaminda ku nos para backing komo gobièrnu pa FKP haña e backing ei. Di finanzas. Einan nos ta, einan nos ta. Awo, minister, no ta, no ta manera, no por busca inversionista, corporatie for di Hulanda, ku tin miljardennan para ku invertir tur camina den Hulanda. Nos ta parti di Reino, e no ta un optie. Sí, e optie, e optie ta masha simpel mes. Hoe ga je ze terugbetalen? Oh ja, ja. Bon ja. Un kas, un kas di pueblo ta kosta bo pa bo trahe awendia 80.000 pa 100.000 florin, no mas ke esei. Ok? Ja. Den e range ta. Un kas di dos kamber, etcetera. Ja, ja, 24 vierkante meter, sí. Completo, dus esei ta. Awor, e pregunta ta, e, e onderstandtrekker, en por paga mas ku 50 euro. Comprende? Ora pa luna, no? Anto ei, ken ta paga e verschil? E verschil tin wòrdu pagá komo huursubsidie di e mesun gobièrnu. Ke men gobièrnu tin shete miyon riba presupuesto di kolega Larmonie Cecilia pa e tipo di huursubsidienan ei tur aña. Ami tin sinku miyon riba mi presupuesto di VVRP pa e parti di beheer en onderhoud. Onderhoud, sí. Lokual ku nos ta bisa, nos ta bisa si nos ban bende tur kas di gobièrnu, ke men gobièrnu no ta doño mas di ningun kas, gobièrnu ora no tin nodi di paga pa e onderhoud. Onderhoud ei i probablemente tambe hopi ménos na huursubsidie. Pasobra ya, bo a kumpra bo kas, awor aki ami tin nodi ta duna bo un huursubsidie mas, bo ta hür, e kas bira di bo. Bo komprende? Dus e ora ei Bo ta libra, ban bisa di 12 miyon ei, por ta bo ta libra 10 miyon di dje, kual ta un bedrag ku e por bai den un revolving fund pa bo por hasié. Pero bo mes sa ku e ora bo papia riba e tereno ei, mes ora tin hopi hende ta sali bisa ku bo no tin ku hasié komo gobièrnu, ku ta bin ku yen argumento, pero ami ta ami ta druip nan masha fásil, nan e lei di 1862 Ki e lei ta e lei ta bisa te awe? E lei ta bisa na momento ku bo hür un kas di gobièrnu, no di FKP, kas di gobièrnu, bo hür e kas ei dos aña òf mas, for di e dos aña abo ku ta den ta haña un derecho pa por kumprele. Pakiko a pone koe den un lei? Pasobra e gobièrnunan di foi e tempu di 1612, ya mi a nase 1663, pero e gobièrnu foi e tempunan ei, a ta tin ta tin indikashon pa un dia e hürdó bira doño di su di su propiedat òf di su kos ku ta hür. Ke men di ami ta di iba diskushon ei ku ken ku nan ke pasobra ami si foral FKP nan no ke bende pasobra klaru si bo sinta haña sinku miyon di di VVRP anto shete miyon e banda di di Mimi e ta e ta un bon boka ku FKP ta haña for di gobièrnu anto si hasi muchu. Señor Daal, bo tin pregunta? Sí, mi tin un pregunta pa señor Cooper ku mi tin años ta puntra. Tèstendenan di DOW, Openbare Werken, nos tin aña, fe dia mi ta mucha ta asfaltá i tapa buraku. Dus un tempu ku mi ta bezig na Openbare Werken, nèt despues ku Ulbert Bolrebach ku a bisa ku Un hende a putra riba media sosial un por usa e asfalt karu ku a usa pa brug ei pa asfaltá otro kayanan ta mas sostenibel. Kome kos ei na openbare wèk mi ta bisa mi ku ta imposibel pero si mi mira ku kada tantu aña ta asfaltá e mesun kamindanan despues ta kuminsá yena nan ku buraku anto e kandidat di sian ke koe ta kosta. Kon por ta ku den pais aki nos no por buska e asfalt karu? Splika mi si no ta asfalt. E kos ku tin mester pa drecha e kamindanan di un manera ku nan ta keda pa hopi mas aña sin tin ku yena ku buraku. E pregunta ei ta tene mi bezi. Kua, pero tin un par di kos ku mi mi ta kere mi por klareto. E ta bon pregunta tambe, ke mi ta mi ta kere ta un pregunta na su lugá. Wak, un kobo tin ku sa si no. Riba brug kasi bo no ta haña awa ta keda para nunka pasobra pa su shape ke ta. Ora awa kai, e awa ta bafa e brug. Nan bisa asina aki. Ke anto kiko ta e kos ku mas ta kibra kaminda ora awa ta para riba kaminda? Ke men di e ta e manera di trae kaminda, e afwatering na na hulandes, e manera di atendé ku e awa, nos mester pone muchu mas atenshon na dje. Anto esei ami a drenta awor aki ku mi ta poniendo hopi atenshon riba e kamindanan nobo ku nos ta bai traha. Por cierto, mañan, boso ta laat un primicia, mañan 6 or nos ta ground, nos ta haci groundbreaking di un di e cinco camindanan cu nos ta haci e aña aki, 2022, completamente nobo, cu ta e Nieuwe Haven, Don Martina Boulevard, e parti west, ke no e parti oost, ke no e parti di par bay Biesheuvel, sino e parti di Biesheuvel bini par. E parti di Biesheuvel bini par, e parti ey ta bira completamente nobo. Anto m'a pidi nan tambe pa e den e diseño ku nan ta tin promé ku nan bai aanbesteding pa dediká hopi atenshon na e parti di afwatering pa e awa no keda para pasobra ora awa keda para e ora ei e ta sipel drenta den e buraku. Awor pa e. Señor Cooper, djis promé ku bo sigui ku den e diseño di e kaminda nobo ei no, bosan ta bin ku medida tambe pasobra e koi ta lang den sbana e ta bira awor aki ke ta bira nobo. No, wak, mi, mi no por siya pa Nieuw Haven, sorry. Nieuw, no. Nieuw, Nieuw Haven, bo no pone, bo no por pone maatregelan um, pa bo, pa bo ba velocidad. Uh, pero bo tin sí, que men di bo tin, um, si mi dará un, dos, bo tin dos camino arriba Nieuw Haven, ku bo tin luz di tráfico. Uh, dus ese de único, único um, dos, uh, cuando dice costan, ku ta ku ta wanta e tráfiko su velosidat un ratu, pero Nieuwe Haven ta diseñá mesun kos ku rònt Schottegat ta bo no por pone drèmpel ke kon ai riba riba lugánan ei pasobra ta lugánan ku ambulans ku brandweer ku tur I ta bo snelwegnan ta no ta bo snelweg. Sí, snelweg ta ke bo no por hasi ele bo no por hasi e maatregelnan ku nos lo ke einanan. Dus biniendo bek riba e parti ei di e señor Daal su pregunta. Dus uno, afwatering, señor Daal. Dos, awor ta bai na e parti di ku bo bisa di e pied of e tipo di material ku bo ta traha kuné. Mi tin ku bisa bo ku bo tin rason, e piedra ku nan a usa na brug plus plus e piedra ku nos a usa na un Hopi aña pasá nos usa nos usa piedra aki for di um, for di Newport, pero di Santa Rosa weg. Di Santa Rosa weg, segun mi nos a yega te te na um, Beurs kuné, te na Beurs kuné. Um, si bo wak tambe e kaminda ei, e kaminda kai bisaba ei, men for di Newport te na Beurs, tambe bai hopi aña, no? Porque nan di 20, e tin 20 y pico aña ta bayendo kaba, anto masha tiki e kos a sosodé na na e kos ei. Ke ta bisa bo? E ta bisa bo en bèrdat ku nos tin ku bai stap af for di e piedra di Newport, anto ban kuminsá importá piedra di riu. Eigenlijk ta piedra di riu nan ta. E piedra di riu ta un piedra ku ku en ta veila, ke men ora ku ora ku akinan e piedra di e piedra di Newport na momento ku bo pasa hopi tur ora riba dje ku bo tire, e ta slijpe gewoon, e slijpe, ta bira yambo yambo ora awaseru kai. Dus nos tin ku usa un otro tipo di piedra. Anto, sí, mi, mi ta kere den e próksimo añanan, um, um, nos lo tin bai deal ku, bo mes sa, ku e di dos belastingdienst ku konosí na Kòrsou, ora ku ki bo importá, e tin ku pasa den un belastingdienst ei, ku yama CPS. Te men di, nos tin ku bai atendé ku e asuntunan ei, pa asina ei ku, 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 ku nos por, um, laga nos bisa baha e kosto pa karetera, ke men di di por ta hasta pa konstrukshon, pasobra un momento dado mi ta imaginá mi ku nos por sigui baha e seru e seru ei di Tafelberg mas. Pero si, bo na mi tin un labo rason ku e si nos por bai over na na importá e piedra ei awor e e vraag ta bira gobièrnu ke koperá, pero gobièrnu mes no ta esun ku ta bai importá piedra si. E men di Raul por ehempel ta un di nan, Raul e guy ku tin e negoshi den Heintje Kolie, um, Heavy Mix. E, e ta pidiendo nos un sitio na haf, kaminda ku e por importá piedra. Anto keremi ku nos ta trahando duro pa bai den direkshon ei. Awo, awo, nos desculpa, e problema di carga pisá ku nos tin riba nos kareteranan, ku tambe ta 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 trese un problema hopi grandi di e garnamentu di kayanan. Manera un Hulanda kisas nan tin kamindanan spesial pa e trek grandinan pa kore sierto siudatnan. Pero serka nos nos tin nos tin e fasilidat ei. Anto esei por ta duna bo e oportunidat pa en bèrdat pa buska e otro tipo di piedra pa mantené e kaya mucho mas largu. Nos tine, nos tine, si bo bai den sierto lugarnan, mi mi la bo un sigur mi mes ta kòrda ku por ta un luna dos luna pasá nos a pone, nos a pone bòrchinan pa prohibí pa pa komo sa trucknan Karga pisá, si. Den Abrahams, den Abrahams. Pero no ta respetá. Awo, I know, I know. Ami, ami, mi por, mi por pone bòrchi, pero mi men por bai pari nan òf mi nan di pari nan. Ke men di, e, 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 ta, e, e ta e kos síviko de nos kada, kada un ku nos tin un komprendé. Pero si nos traha e kamindanan ei den futuro, di e piedra di riu ei, um, uh, sigur, sigur nos kareteranan ta haña un bida útil di sigur 10 aña mas. ku nan ta bai, nan ta bai mei. Ke men por ta awor aki nos ta traha Don Martina Boulevard, ke men Nieuwe Haven parti west. Nos ta traha awor aki e kaminda ei sigur pa e próksimo diesinku añanan e no tin mag di um, um, kibra uh, òf haña buraku. Um, pero si nos no traha di pre di riu, nos por papia awor di un 25 aña. Bo komprende? Juist, juist. Ta Cora van Nijten de blok aan mi kan Cora van Nijten ke Bisé e wak fe entrevista ku. Um, mi tin un pregunta di señor uh, Nacho. Nacho. Sí. Bon, promé ku mi hasi pregunta, un observashon ku maya di un di oyentenan ta, de kaso di FKP ku e wijkenai, mester tene kuenta ku ora di bendementu di e kasnan ei, pasobra bo ta haña ku tin bia tin hende ta kumpra e kasnan ei, por ehèmpel un yu ku ta biba pafó, anto e mama ta kumpra e kas pa e mama, pero un por sigui onderhoud e, Anto e verpou poren tambe ku tin un parti ku lo mester tene kuenta kuné. Esei ta djis su opservashon. No, si, pero p'esei nos tin, mi tin, mi ta kontestá e mesora, Nacho, ku nos tin un budget ku nos ta alokando awor aki na reda sosial, spesialmente pa e kontrarestá verpouporen. Ke men di esei ta reda sosial ta bai atendé ku e parti ei pa nos. Si, pero si mi, si mi por hak en einan tambe, Nacho, rato, akinan nos tin mesun situashon. Toevallig mi ta traha den branche ei, nos ta yama e vereniging van eigenaren. Esei ta nifiká den e hipoteek ku nan ta buska den kas, un parti chikitu ta bai den un pòt di e vereniging van eigenaren, nos bisa e kasnan den e bario ku ta kumprá, anto konhuntamente nan ta drecha, nos bisa bentana, porta, tur kos ku mester kambia for di e for di e fonds ku nan mes ta konstruí, ku tambe ta muchu fásil pa nan por mantené. Esei ta pa woonstichtingen ku wooncoöperaties. No, pero esei ta pa kas kumprá, kas kumprá. Vereniging van Eigenaren ta di kas di doño, doñonan di kas. Ok, e pregunta ku mi ker a bai ora ei, señor Cooper, ta riba e parti di transporte. Nos sa ku ta tin hopi diskushon over di transporte, restrukturashon. Nos sa e asuntu di shofèr di bùsnan, di taksi, di ABC. Kon kon esei ta kanando? Hombre! E ta ganando hopi bon. Nos a nos ta bay cuminsa, mi ta kier, mi sa ki luna precies, pero mi mi ta spera sinte aña aki ta net oña aña bolto. No, pasobra nos ta preparando e parti di e finesanan di dje. Ki nos ta bay haci? Nos ta haci un concretamente un pilot caminda cu nos ta un knooppunt ta bira barber. Anto ora e ora e nan bisa ki e problema ta awor. Awor aki bo tin un un konvoi ku ta sali fei otro banda Lagoon, otro banda Westpunt, otro banda bai Barber, whatever. Ke meni, nos ke nos ke bai sta afo e koi, kaminda e ora ei, kada un dje konai ta bai ku un tiki hende den, un tiki hende den, e ta e ta hopi inefisiente. Si nos saka e ora ei e konvoi ku ta bai yen laga nos bisa, yega pone tur hende na Barber, na e knooppunt, Anto fei Barbara e ora ei ku bus chikí bo ta haña hende ta bai bai Barbara, Lagoon, Soto, Westpunt etcetera. E ora ei bo ta mas efectivo bezig. Eigenlijk e ta e ta e ta style ku tin rond mundu ta no so ta no so no no Aansluiting, sigur sigur. E ora awor aki nos a kuminsá e pilot pronto, mi ta kere ora haña bòltu. Anto e ora ei manera nos haña e eksperensia di e di e pilot ei, nos a sigui plamele na Kòrsou. No ya kaba nos tin e sinku knooppuntennan par, um, definí kaba na Kòrsou. Te men di, uh, ta besei por ehèmpel entre postkantoor Kwartier ku Goisco, e kaminda ku tin e, e propaganda riba dje di Goisco, einan, einan no, no ta, no ta wòrdu duná na nuende. Einan ta bini un knooppunt pa e área ei. Uh, mesun kos nos tin un knooppunt pariba ya banda di, uh, metro ku yega Fuik. Pa asina ei nos por. Nos por bai reestructura e transporte publico. Anto e intencion ta pa bo cambia ley tambe, pasobra awor aki ora cu bo tin un permit bini liber, pasobra un hende fayece den e mundo di bus of nan yega na edad di 65 aña, e ora ey e permit ta bini aden, anto e tin cu bai pa un otro. Awor e intencion ta pa e bai pa ABC Busbedrijf, anto rondó di ABC Busbedrijf e ora ey bo ta bai construi locual cu bo bisa hoy, cu e pilot cu nos ta bai haci na Barbara. Asina bo tin cu mira. Sí, pero e situacion ta cu manera bin dilanti awor y bo bisa señor Cooper, mayoria ta ta mes ta doño di e permit, doño di diferente permit di bus y den taxi tambe tin e mesun cos asina ey. Gradualmente tin un caminda cu nos ta bay yega en berdad cu nos ta restructure cu no ta laga mi bisa negoshi di permiting. Bon pregunta. Sí, sí, nos ta bay yega einanan, anto un dje promé negoshinan ku ta kaba pronto, pronto mi ta kere, no ta den mi man mas, e ta den man di awor aki parlamento, pero e ta e tin ku pasa, e ta na Raad van Advies segun mi e lei ta òf ta na WIZ. Nos ta bay habri por ehèmpel kompletamente e toerwagens, e esun di toerwagenvergunning. Korekto. Toerwagen es un di bo sa kaba ku nan ta bende kon ai un permit di ku nan ta haya pa tres aña pa 300 florin nan ta bende pa un miyon 900 mil florin. Sí. Anto eh, paso ta einan so ta den toerwagen so bo por pone permit riba un bedrijf ke men di NV of un BV whatever. Den bus ku den taxi bo no por hasié e ta e ta op naam. Ja. Dus ta p'esei e úniko negoshi ku tin einan ta e negoshi di laga nos bisa Hulpchauffeur. Hulpchauffeur ku tipo di kosnan òf e e ami tin shete vèn ami tin shete vèn anto tin shete hende di fonan ku no tin vèn anto ami ta ami ta fia nan òf ami ta hür nan mi vèn. E negoshi ei e negoshi ei di vèn ami no por no gobièrnu no por no por kontrarest'é pasobra e no e no ta ku e pèrmit e ta ku e vènnan Ku hende no tin vèn, ya, un hende si tin vèn aki banda, anto e ta hür e vèn. Bo komprendé? Pero den parti di toerwagens e lei ei tei, anto bo bo imaginá mi ku nan ta lòbi, pues a tur ora ta lòbi den e partido mes pa desistí di e idea ei, pero te ainda nos ta bien ten popa, pero nos tin den akuerdo di koperashon ku nos ta bai eliminá e negoshi lukrativo ei den toerwagens. Alvin. Sí, un pregunta mas ku mi tin ku ta Ègt mi ta hasi probecho ku tereno pa agrikultura. Segun nos EOP, segun mi me a yega di investigá, fe tempu EOP, e karchi, di manera 10% di terenonan di gobièrnu destiná pa agrikultura. Anto ayera mi a bai atrobe na apertura di e parke di Jandino, topa Hóbennan ku a bai training siña planta, a traha business plan, hasi petishon tres, kuater aña pasá, bo no ta tende nada mas nunka mas òf hende ku ta hasi petishon nan tata a fayesé, nan ta planta, a pa dis transferí, bo ta keda bai bini, nada no ta pasa. Tin algu ta bai pasa ku tereno di agrikultura? Sí. Pronto. Sí, mi, si bo a volg un comunicado cu nos a saca poco dia pa nos ta señor Cijntje cu ami, minister Cijntje y ami persona, caminda cu den e landenpakket nos tin un e partinan cu nos ta pretende tambe cu bo propio cuminda, primer di produci bo propio cuminda. E cosa hopi importante, hopi importante nos produci nos propio cuminda, anto pa esey mi ta bisando tur dia, anto mi ke pa bosan tambe sigui yuda mi splica e pueblo aki, pasobra hopi hende ta papia over di tereno di famia, no ta existi tereno di famia den public sfera, ok, ke men di ku ta un tereno ku bo tawela, bo wela, bo tata, bo mama a a fia di gobièrnu pa e por hasi agrikultura òf krio di bestia, na momentu ku e persona ei fayesé, e kontrato ei ta kaba. Anto ora ei ya nos ta yen bin yende ku ker ku ke kambia destinashon tambe di terenonan ei, nos no ta kambia tereno di destinashon di terenonan ei, nos no ta kambia nan, nan bisa fácil, pasobra bo tin ku hasi henter un estudio wak ku e awa ta salu bèrdat òf e tera ta henter un kos ku ku GMN tin ku hasi. Pero pa mi por kontestá bo kòrt en krachtig, ami ta pará 100% tras di produsí nos propio kuminda. Anto por sierto ayera ora boso anda na Jandino ami tabata ta na un plantashon di piña. Un plantashon di piña na Zumbu, un kos increíbel kon piña ta nanse na Kòrsou, anto piña di Piña na Kòrsou, eh, eh, no, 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 Nos tin tera pe. Na Australia nan ta plant'é. Un kalidat hopi altu, un kalidat hopi hopi altu. Piña ta na San Domingo, mi sa ku ta nanse, mi ta sa na Kòrsou. Ah, ta nanse, yende ta planta koyo. Hasta apel Shelley a planta na Kòrsou. Sí. Pues, pues, cuenta di mi tera, mi ta recomendamos a busque, bo ta mira cuanto cos ta crece na Kòrsou. Sí. Anto e ora ei, e ora ei, pa mi por kaba di kontestá e pregunta, si awor ta bin e kos, nos mester bai na kita um, terenonan ku hendenan no ta usa uh, mas um, pa agrikultura, anto rei um, esei ta habri posibilidat pa nos por por bai um, duna hende ku sí ke planta. Awor um, Wak, ta tin inter diskushon ku bo mes tabata para su tras ei hopi tabata asuntu di e plantamentu Cannabis, di cannabis. cannabis. E ora ei, um, si e tereno ku tabata destiná pa cannabis ei, si e no ta wòrdu usá mas i cannabis no ta bini mas na Kòrsou, e ora ei un tereno asina bo partié den mi sa kuantu, den 50 hende ku a bai e kurso ku bo tabata di djei, anto laga nan produci nos propio cuminda, esey ta pa cuminsa, pero e parti structural ta gewoon kita tereno, ne momento aki mi tin wachtlijst hopi largo pa hendenan cu ke tereno pa planta, pero mi tin tambe mesun cos, un lista di 6000 hende cu a cu a traha cas ilegal riba huurgrond, anto nan ke legalisa esey, van huur naar erfpacht, esey esey pa mi ne momento aki tin un tiki prioridat dikon pasobra si mi haña seis si mi haña dieseis mil nan mi haña 3000 of 4000 di nan ku drenta esfera legal ke nan kuminsa paga ban bisa rond di 1000 florin na erfpacht ku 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 o e, e otro un belasting o OZB si mi ta la su nomber ta ta significa ku cada gobièrnu wòrdu tax uh, pa aña sigur ku un 4 miyon pa 5 miyon pa aña ku awor aki nos ta lope mes gewoon. Dus esei pa mi n'e momento aki ta un prioridat hopi altu. Anto ta p'esei nos a kontratá 15 hende, di kual nos tin shete ora aki ku nos a firma kontrato kuné i nan ta trahando na Domeinbeheer kaba fo'i dos siman pasá. Nan ta den fase di training awor aki, nan ta train un luna, luna i mei, anto despues nan ta kla pa yuda e e domeinbeheer pa pa saca e vooral e 6000 hendenan cu ta cu ta riba cu tin bay huur huurgrond van huur na erfpacht. Anto pronto nos lo contrata un ocho mas pa totalisa e diesunnan, sorry dies diesinconan pa asina ey nos tin un grupo basta grandi cu ta bay yuda domeinbeheer riba e parti ey. Anto despues di esey e mes hendenan ey ta yuda nos e ora ey pa kitamento di terenonan. Of kita, bo ta kita, kita, kita bo ta kita. Gewoon bo ta, bo ta, bo ta kaba di atendé nan nechi. E kontratonan di nan ka muri, ku e ora ei e landbouwgrondennan ta bini disponibel i domeinbeheer pa duna esunnan ku si por bai hasi planta nos mes kuminda. Pero e e intenshon sigur ta i e boluntat ta pa yuda pa e nan por planta nos mes kuminda. Charles, Permití mi, Ingrid. Paso e tereno ku parsialmente ta destiná pa cannabis ei, ta e área di tereno kaminda hendenan sin eskrúpulo ta kue tereno planta riba dje sin paga nada, gewoon ilegal, banda di esnan ku nan ta benta shushi riba dje. Awor, laga mi bisa, esei segun mi ta un un trayekto muchu mas fásil, e hende a hòrta e tereno. Ta bes ta paga nada. Ami ku a pidi un tereno, anto ku ke hasié pariba, no ami no, mi ta gewoon. Sí, un voorbeeld. Eigenlijk ta keda sin nada, pasobra mi ta warda bo mucha, anto esun ta bini ku e gewoon tres, kuater hèktar. Maltratá e tera ei ku plantamentu, ora e tera no ta produsí mas, e ta kue un otro tres, kuater hèktar pegá kuné, hasi mesun kos kuné, anto asina e sigui daña e suela, miéntras otro hende ta sinta riba ròs ta warda, anto esun ku fada òf ta un tiki buf ta disidí, ya, mi tambe ta bai ku e tereno. Ke mende, si ku mi ta un kos ku nos por lòs òp muchu mas fásil. Sí, i nos i nos ta wak. Manera bo sa, dia bo tabata den den um, den e ministerio ei di mi, bo sa mes a kuminsá ku e set up e handhavingsteam. Sí. Anto, ta awor aki e ta yando. man ku pia. Pa kolmo ora mi a kuminsá na pone un hende den nan, e hende den problema na hustisia. Awor aki e ta riba non-actief, of non-actief, si, e ta e tin toegangsontzegging. Dus e ora ei e e e team ei ku sigur nos a kontinuá kuné pasobra nos ta kere ku e team ei ta importante pa e por aktua lié, dun'é dun'é komo bisa dun'é outoridat tambe pasobra ami ke bai dje leu ei ku mi no ke firma nada pa e team ei su outoridat. Den e sentido ku mi ta mi ta duna mi ta delegeer un outoridat na nan, mi no ke pa ora di basha bou òf ora di ruim op ku bulldozer ku nan tin ku bin pa serka mi pa mi firma algu. Dikon? Ora e bin serka mi e kos ta bira polítiko. Bo ta yama na sorto di sorto banda Sí, pero tene cuenta cu Kiko, manera dia cu Susi kier a basha e casa bou, te awe nan ta condene pa cu e parti ey. Awor, cu su razon of cu su no su razon, ami laga esey medio rato, pero pero mi ta bisa e co e co ami ke duna nan e autoridad, anto nan tin e autoridad riba nan mes, manera manera Drof tin. Por ehempel, Drof, hopi hende ta kere cu ta ami duna bouwvergunning. Solamente Pa un kos parti politico ora cu ta un kos riba un miyon e ora ey nan ta permiti mi mes firmele pasobra e ta un proyectonan grandi di miyones etcetera pero pero eigenlijk tur cas of kico ami sa mes una draft ken draft duna ken ROP ta duna permit si of no pasobra e ta un gedelegeerde of sorry e ta un gemandateerde autoriteit. Anto ora bo manda te autoriteit ei, asina mi ka siña tambe ku e handhavingsteam. Pasobra e ora e handhavingsteam por bai, e hende ku ta aktua riba nan, ku e no ta bèl mi mes. Ora e bèl mi, ah si, ami sa, mi sa, nan tin nan propio outoridat. No bisa ku mi. Hopi bon. Señor Cooper, den e parti final di entrevista ku bo aki, by the way, nos ta bolbe invita bo den futuro serkano, pasobra bo sa kaba. Minister Cooper eigenlijk bo tin mester dje su so. Tur entrevista ku mi ta ta kaba mesun kos, né? Ke Sí, sí, sí. mester mas tempo. Sí, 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 bo imagina mi. Un pregunta. Bo sa un par di tempo pasá, mi a entende bo ta papia kuente terenonan di famia. Hendenan ta papia kuente tereno di famia, pero Hendenan aparentemente no ta tin un claridad cu nan famia e coki pa sea cria cabritu of pa planta etcetera etcetera. Enton kico nan haci? Nan a considere nan propiedad anto yene cu cas cu parti kico. Abo con con bosan ta solucionando e cos? Bon wak, locual nos ta haci awor aki, no awor aki, manehonan di años ta cu rondó di e cas cu nan a trae nos ta, no, paso, laat mi bisa, e e e maneho ta I tin jurisprudencia tambe, bo no por yega basha bou sigur ora ku e kas tin e ta e ta e ta será ku bentana den, bo no por yega basha bou. Ku tabata un kas na paira etcetera ainda bo bo tin bo ta basha bou bo niun problema. Por ta te blòkinan so wes ta nan bai wes te blòkinan bo tin ku kompensá nan. Pero pero ora un kas ta nan tin hasta un nòmber p'e kos e e ta e tin dak kaba anto e tin bentana den dje. E, e ora ei, i si ta habitá pió ainda, e ora ei bo, bo, komo gobièrnu bo por yega basha bou. Bo tin ku purba legalisá. Esei ta e promé kos ku bo tin ku hasi, komo ku purba legalisá. Enton si e no, bo no por legalis'é pasobra einan ta bin un roi proyektá òf einan tin un kaminda proyektá òf bo a traha e kas den dam etsetera, e ora ei sí bo bai over na na tòg ruim ruim e e kas ei òp. Asina e E jurisprudentie ta. Anto, ya, e e kon sa kon sa tende kuné ta e lista ku mi a kaba di bisa bo awor di 6000 ku mi tin. E ora nos ta bay pasa huntu ku e diesinku hendenan ku nos lo kontratá, di kual nos tin shete kaba kontratá, nos ta bay pasa den e e lista ei kompleto, anto legalisá legalisá kaminda por legalisá. Mi ta bisa mi ta garantisá bo ku di e Tantu ei por ta bo por legalisá sigur un 80 pa 90% bo por legalisá di nan. Anto esei ta nifiká ku kaha di gobièrnu ta baña kuater miyon por lo ménos aden tur tur aña. Anto esei ta tòg hopi bon pasobra awor aki no ta pagando nada i kaha di gobièrnu no ta yanda esei aña. Awor kon nos ta sigui atendé kuné si? Por ta esei ta kompletá bo pregunta ta rondó di e kas nos ta traha manera 2 meter di kurá pa bo. Ok? Anto e sobrá, ban bisa si bo tin, si bo tin un hectare di tereno di bo, bo, bo tanwela aña, anto rei a traha tres kas. Anto kada un dje kasnan ei, ban bisa, huntu ku su kurá tin 500 meter kuadrá. Ke men bo tin ora tres, tres, Tres bes 500, ta 1500. Ainda ora bo tin un hectare min un 1500, un hectare 10.000 vierkante meter, dan 10.000 menos 1500, ainda bo tin 8500 ku bo por e ora tum'é bèk komo gobièrnu, anto dun'é komo pa tereno di agrikultura, por ehèmpel na e hendenan ku señor Daal a referí na dje. Ok. Hey, mi ta, mi ta die laatste pregunta toch, pa, pa señor Cooper Angel, perdona mi. Aangezien ku señor Cooper ta ad interim minister di Finanzas, nos kere parti di gobierno tambe, pero ta bon pa nos por puntra bo gevoel, sigur di ultimo simana, ultimo dianan, e loke nan a sosode ku sindikato, e 12.5%, ku Coho, ku Van Huffelen, ku Van Knuffelen. Kon e bo gevoel ta awaki? Kiko nos por spera den próksimo dianan? Kon gabinete Pisas, CQ Cooper lo bai atendé e asuntunan aki? Wak, atrobe ta buta mi riba un bai. No, ad interim. Ma puntra bo komo ad interim. Pero mi no ta ad interim pasobra amo tei. Pero, pero, wak, ami, ami ta, ami ta masha simpel mes. Ma bisa koe den mi, mi no ta back for dje. Wak, ami ta un, ami ta uno ku den parlamento, ando na, na asi, bo mesa nan ta koe video ni pasado. Sí, sí, na koe, sí, criminal, sí, criminal, sí. Criminal. Awo, te ainda mi ta koe criminal, pero e punto ta si el a bira ley. Ora, ora ma bai defende e causa di e ambtenaar, e, ma djesun of mas a bisa mi bai flit. Bo, bo opinion no ta konta. Na vote me out. E ko bira ley. Awo, el a bira ley. Ley ta ley si, no? Nos tur tin ku, nos tur tin ku, nos tin, tin ku um, akatá nos mes na ley. Anto te sema splika e hendenan ku ta pasa e video ei. Mi ta para trae e video ei ketu bai te awe. Mesun kos awe ma mi muestra un video ta bai rond ku uh, asunto di Curaçao Dushi ku ma bisa ku pa kambia pais uh, sindikatonan tin ku uni ku pueblo anto kore ku gobièrnu. Ketu bai ami ta mi ta pa si bo ke kambia pais bo no ta kambia pais sintá ku chips ta wak pop ku popcorn ta wak televishon anto anto wak otro hende bringa pa bo. Mi ta ketu bai e mesun Charles Cooper di oposicion den coalicion ora ki mi tin e mesun opinion. Pero, dus a mi ta como di con saca video na ei manera con ta. No cambia. Mi no cambia mesun Charles Cooper. Si bo cambia pais, bo no cambia pais sinta na cas wak otro bringa pa bo. Abo tin ku sali cas bringa. Pero biniendo back riba e parti di 12 y mei ku nan ke draai back wak. E kost un lei, e lei tin un valides te un di Juni, juni 2023. No, e indexering so. Sí, pero no, pero bo por bo por cancelá inter e lei tambe. Ke men di bo por cancelá inter e lei. Dus a mi ta bisa laga nos, so nos no tin un conflicto ku sindikato. Nos ta splika nan tambe na mesa. Nos tin e mesun um, idea ku bosnan. Nos tambe ke pa e e e lei ei kita se mesa. Pero nos un por yuda si ku no no van Huffelen. Fake Knops bin ariba, nan a mar'é na e topinkomen. Anto e ora ei ta p'esei nan ta pretendé, anto den e topinkomen tin e diskushon den parlamento ku nos no sa ta kua kua ta bai kaba. Den momento ki ami no sa ke ta bai ke tin mayoria nin ke no tin mayoria. P'esei ta es por ver ki ta sosodé e dianan aki den parlamento. So nos no ta den parlamento ke men nos no sa ta kua ta bai. Nos tin nos opinion, pero ta parlamento a keda ta vota. Anto e ora nan vota, nos ta wak e ora ei ta kiko ta e next step. Ke men di, esei nos, esei nos splika sindikatonan. Nos no supos tin konflikto ku otro pasobra e einddoel di di sindika sindikalismo ku e einddoel di gobièrnu ta e mesun kos. Ta bai pa sindikato kere awo awo pasobra nan ta bisa ku tin espasio finansiero, anto nos ta bisa wak ratu, ta bisa duna un ehèmpel, bo tin espasio finansiero si, pero e fa espasio finansiero ei bo tin wak bon pasobra ta bini skòknan den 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 bo den bo um, finanzas públiko ku bo ku bo no por wanta sla. Si Bo mester rugzak, bo mester rugzak. Dus Nacho, e ora Ok. tanto responsabel bo tin ku tene kuenta ku gobièrnu su su opinion. Nacho. Sí, no, e tópiko aki ta un tópiko ku nos a kuminsá kuné e ora ei, um, Ja. señor Cooper no tabata parti di dje, ta bon. Nos a analis'é, nos a bin dilanti, pero Henry, ta bon pa mi bisa bo ku, manera mi a bisa, tur kos, no, ta mil aña ku mi ta den sindikato, nos a pone tur sorto akshon, nos a pone tur sorto di wèlga. Mi ta den paro general, pero ta yega un momento tòg bo tin ku bai atendé den e plataformanan ku tin p'e. Anto den e kaso aki CGOA ta un di nan i mi ta kontentu manera nos a sluit af tòg ku un nota positivo den direkshon ei pa motibu ku mi a tuma nota ku e seis lidernan sindikal ta sinta ku minister Kit Martina anto ku ta sinta ku e sentralnan tambe. So loke e sentralnan ta pre ta pa pidi tonto no no ta ku nan ke awowo nan ke un direkshon un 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 kaminda ku nan por hou vast huntu ku e miembronan bisa tal dia e ta kuminsá awor naturalmente e echo di e maramentu di e top inkomennan ei pa e pasa pa e parti di e 12.5 ku manera nos analisá nan ta dos kos Eigenlijk separá ku niun momentu no mester a. Mi tampoko no ta nunka di akuerdo pa bo mara dos kos huntu, unu ku ta un un otro lei, pasobra e lei ta den GOA ku ta kondishonnan di trabou, anto ku einan el a wòrdu ingekort, anto ku ta bini ku e akuerdonan ku ta tin over di e otro kondishonnan ku tambe a bira un lei, ku den e kaso ei awor aki e ta hinka e dos partidonan den un situashon ku nan lo mester sali afó aparte riba e base di kondishonnan di trabou di gobièrnu, e trahadó di gobièrnu, anto gobièrnu komo dunadó di trabou, anto e banda nan gobièrnu komo manehadó di pais ku tin ku atendé ku un otro un parti di kos. Ke men di ta den sfera ei nos mester bisa ku e mi ta spera ku despues ku e lidernan sindikal ku Minister Martina sinta i despues awor aki ku e sentralnan ku ta bini un forma kon atendé ku e asuntu pasobra na final nos a bisa ta pa tur hende ta mantenementu di un nivel di bida di forsa di kompra di eseinan ta úniko ku ta yuda ku nos ta keda draai aki den nan anto si nos por sali for dje na un manera ku e no ta afektá sigui afektando gremionan ta mihó kos ku nos por deseá pa Kòrsou. Pero, segun mi tin ku duna na wak, ki drende kos, pero bo toma di eksperensia, bo tin ku duna, bo tin ku duna nan tambe un tiki sos, guia pa bo no kore dal bo kurpa asina, no. Bo, bo bin ku kos inaseptabel, e ora bo no ta logra, no. Bo komprende? Anto ora awor tin ku bai buska pa no, no pèrdè kara. Bo ta komprende? Mihó fei trempan bo sa tende, te lo unda bo bai wak. Ami a bisa un di e sindikalistanan ei apart, pasobra mi konosé di hopi aña, mi di ku e tende, si bosan lo a bin ku un resolushon, un karta ku nos ke pa bosan manda wou pa Van Huffelen, bis'el nos separá dos kos for otro, kiko kiko, segun mi bo ta logra i bo por bende un kos ku bo miembronan, un kos tangibel. Bo comprende? Anto esei mi ta kere pa ai no esei ta mi opinion personal di gobierno, bo comprende? Pero mi ta kere ku ora bo ta lucha bo lucha mester ta si un ki e zicht bo bin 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 Pero nan trata esei na Aruba toch, Charles Cooper? Nan trata esei na Aruba toch? Ora ku Pisas taba na Aruba. Nan bai Aruba. Bai hasta Aruba toch? Anto e enemigo mester a keda Hulanda, enemigo mester bira nos ku nos toch? E na mitad toch? Enemigo mester keda Hulanda, enemigo no por bira bo, bo bolta enemigo, cambia enemigo así bo gobierno bo. Ata somos ya hasta diferente colornan ta bon bo prueba hermano. Señor Daal, ki ta bo opinion riba e pida ei? No, riba e pida aki ta gobierno, paso ku ta gobierno di 10 aña pasa, 20 aña pasa, Knops of Van Huffelen, I don't mind. Esun ku a mara e dos leinan na otro a hasié robes. Paso ta e lei di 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 12 i mei por siento aki eigenlijk ta lei ku ta trata arbeidsvoorwaarden di ambtenaar. Por si niun momento so no por a wòrdu mará na un kondishon ku no ta un kos ku e ambtenaar tin kontrol. Tin haber kuné. Anto e lei, ku mi lesa e toelichting, mi a lesa e lei door en door, un di niun kaminda mará ku e intrekken bij landsbesluit ei ta mará na niun kondishon. Ke men ta un kos ku a wòrdu hasi pafó di e lei, sin envolvimentu di e sindikatonan, e GOA, eigenlijk, Ke men di ami no por kumpra e kos ku ya ta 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 nos tin ku bai pidi Van Huffelen ku nos tin mag di separ'é. Pone las besluit laga gobernador keda sin firm'é na mo di papia. Ami ta bisa esei ta e e ramkoers i nos sa tambe kita e pasa e ora ei. E ta be- nos ta ka nos ta spera saku para kangreu, bo sa tambe kita e pasa. Gobernador no ta firm'é, ta mand'é vernietiging. Anto pasobra e ta bisa e akuerdo ku tin fei tempu di Knops ku gabinete Rhuggenaath. Esei esei nos tin tur, nos tin tur. Mi ta sa ku nan a pasa nan poko di ei, pero nos tin tur e e akuerdo. No, pero pero Charles, e e bèrdat e parti ei ku nan a mara ku Ora, paso e e 12.5% a bin komo solidaridat. Anto e ora ei ainda ta den. Esun di topinkomen a kana su kaminda. E maramentu na dje a bin segun mi delaste ki ora e karta a bai pa bisa ku tin intenshon di kita 12.5%. Segun mi ta e momentu ei e maramentu e kondishon a bin Svei van Huffelen. Na bai rekorda bo, no, na bai rekorda bo ku tende kòrda ku for di bo liquiditeitssteun ku bo a haña, mi sa ku ta tweede of derde tranche, fei de tempu ei a palabrá ku hepa e no ta solidaridat di e djes di e ámtenar so, te e solidaridat di e e NV-nan tambe. Ke men nan e karta a bai pa ora Van Huffelen a rekordá bo ku un rato E solidaridat no tabata pa ambtenaar so. E solidarismo mester a bini for di yam'é e top inkomennan tambe. Anto ku kual esei a keda eila pasobra kada bes tabata bin un kos, nan a kambi'é manera kuater bia tòg e e e lei tòg. Sí. Ke men Pero segun Ta e ta mar'é e ora ei na otro. Sí. Segun mi e ora ei mester e ora ei e reakshon lo mester ta ta bunita bo ta rekordá nos, pero nan ta dos lei separá. Anto ami ta a tuma un den mi funshon komo werkgever, anto e otro aki ta komo gobièrnu. Anto mi no por haña nan dos huntu, sino mi ta kai den problema ku e lei di GOA. Anto gobernador keda sin firm'é, señor Cooper. Bo ta bai Raad van State a laga nan toets ku gobièrnu por a kue un lei ku ta regla arbeidsvoorwaarden di ambtenaar. Sí. Marele na un kos ku e ambtenaar no tin nada di haber kuné. Tòg? Claro, claro. Ke me... Pidi Van Huffelen na boki Van Huffelen di bisa no. Afspraak is afspraak. I ainda, i ainda e lokual bo ta bisa ei e e por e por ta esei por sali fo'i e resultado ku ta bai sinta awor aki tòg. Korekto. Einan gobièrnu ku sindikato no por sali for e mesun porta. Eksakto. Anto esei mi kier a men ku pa bo inzet ora bo ta bai un akshon komo sindikato bo mester sa si kiko pasobra e e e den e kaso spesífiko aki e eindpunt ta mesun kos tur dos tin e mesun kos. Ke men di gobièrnu tin ke eindpunt ku sindikato ke. Ta bai pa ora ken ta nos enemigu komun. E ora ban wak kon nos ta harma nos mes kontra e enemigu komun tòg. Ok. Um, Hombre. Nos a cana cana te nos llegando casi tres horas de programa. Aquí. Tremendo, tremendo. Ela cana así na dushi y se ta y ta hopi cos tipo tin pa nos uh, papia riba dje. Um, primer lugar, señor Cooper, bota tin un mensaje prome que bo bai? Um, sí, vooral pa ela, señor Cooper. Ela ta bla app ni, ela ke mensaje ni. Mira que yo te voy a wow app. No, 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 a mi te kere wak. Anytime gusta me stay mi, mi te pa pa duna e aporte. Um, pasobra en, en verdad un pueblo bon informado, un pueblo ku por opiná mas mihó y, Obvio bon. Por qué? Gobernacion ku pueblo. A mi ta transparente, mi ta bisa kos manera mi ta mirele. Anto, um, ya, tin be hende no gusta mi style, pero ta esei mi style. Uh, pero al final, no, mi ta kere Tantu hende komo ami ke Kòrsou bon. Nos tur, nos anda ami ke Kòrsou bon. Ta p'esei nos tur opinion, nos ta vosiferá nos opinion pa nos por hiba e pais dilanti. Entonces, si no tin diskushon, e pais no ta avansá. Ke men sigui diskutí riba e tipo di programanan aki, pasobra ora bo diskutí, nos tur ta avansá komo pueblo. Ta esei ta e mensahe ku mi tin. Anto mañan, boso ta invitá pa e groundbreaking ku nos ta kuminsá asfaltá Sinku kaya na Kòrsou. Ta bini Don Martina Boulevard parti west, para bo no wak e parti oost, e parti west no ta hasi aña aki. Esei tin semper. Nos hasi Saturnusstraat nobo nobo, nobo nobo, fei Perseusweg te Misiñawe of omgekeerd Misiñawe te nan. Nos ta besi for di Lagoon te te Santa Cruz of si bo ke bolbe tambe fei Santa Cruz te Lagoon nobo nobo. Nos ta besi Retondo Wiri. Sorry, sí, Fere Tondo Wiri, te na Soto, te na Oranje Boom na Soto, of Gebolde tambe fe na Soto, te na Wiri, anto e último ku nos ta hasi aña aki, ta Helmi Wiels Boulevard fei Parasasa fei retonde Beto Adames ku ta e retonde na Parasasa riba nan te na Yotin Kortá òf si bo ke bòlte fei Yotin Kortá te na retonde Beto Adames. Esei Goed bezig, minister. Esei ta bai wòrdu asfaltá nobo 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 nobo. Esei no ta yenamente di buraku. Esei ta asfaltá ril nobo, kaminda nobo. Anto rei segun seanan drenta ora ai bòltu nos ta sigui a asfaltá mas kaminda. Koshiweg ku otro nai. Koshiweg ta ta a wòrdu Koshiweg ta bai wòrdu si sigur un di e proménan otro aña huntu ku Kadushi-Straat tambe. Ok. Ok, great. Señor Cooper, masha masha danki. Nos masha bon notisia. Boso tur e kone ta yuda pa ekonomia drei. I nos ta konta ku bo um, wak bo app, pasobra lo mi manda un app pa bo un bes aki. Um, pa nos keda den kontakto i un bon siman pa bo. Danki igualmente pa boso tur. Tur kos bon. Bon siman pa boso tur. Hopi danki. Hey, bon siman anto hasi domein accesibel. No, bo ta yama domein, bo ta keda kla yo. Señor Nacho i señor Alvin Dal. Tabata un hopi bon programa. Um, nos ta keda konta ku bosan kooperashon um, den futuro, paso atrobe no, nos ta e programa te pa informá, um, pa nos analisá acontecimentonan tambe, tanto di siman como uh, kosnan ku nos ta premirá, tene nos hendenan bon informá i um, Kere mi, ami tambe a siña hopi awe, mi a tende hopi, meskos ku mi sa ku nos siguidónan tambe. Alvin, bo último palabranan. Sí, un placer un bia mas. Mi tambe a enjoy e programa, anto mi tin ku bisa, pa tur sincero, ku ta tin un politico activo, un minister, ku por ku a contesta en todo caso e preguntanan y trece algun aclaracion. Bon, un bia mas, hopi cos ta su pensamiento, pero mi ta spera ku e e mensahe si pa e sobra di gobierno ku ta forma parti di dje ta ta yega si ku un par di cos mester haya atencion y prioridad y mi mas dilanti no tin yen cos positivo pero nos mester cuminsa make it happen mas lihe posibel. Un placer y cualkier momento mi t'ey. Nacho. Hopi danki hermano, hopi danki. Sí, ay di mi parti bo mesa nos a papia prome, nos a papia djis prome ku e programa, anto mi mester bisa ku Mi ta hopi satisfecho di ku mi a aseptá boso invitashon. Mi ke gradisí tur esunnan ku a sigui pasobra mi a mira e e komentarionan. Hopi hende duna nos un por a bai den nan tur, pero un par nos a purba di bini kuné den dje. Anto e ta hopi interaktivo. Mi a mira un awoy ku a bisa mi, Meneer Ignacio, ku mi por bai duna e sindikalistanan lès. Wak, tur situashon no ta mesun kos. Awor aki e sindikalistanan ku ta den situashon aki ta un situashon ku nan lo por tin ku e miembronan ku nan tin ku ta bia den ku nan ta atendé. Naturalmente un konseho semper por tin, pero nan tambe ta karga nan responsabilidat. I mi ta agradesido na bosan tambe pa e oportunidat aki i Alvin ku nos a tin un interakshon. Bo sa di contenido si gana ku no ta un di esunnan manera ku bo ta kusna di konflikto ku trese kos dilanti i señor Cooper manera el a bin dilanti el a bai den tur e areanan ei esei nos mester duna e kredito el a duna kontesta riba nan i nos por a interkambiá kuné di opinion esei ta importante. Sí, di mi parti tambe mi kere agradesí bo sa Alvin i abo tambe Nacho mi ta kere Bo ta un leyenda, mi ta konsiderá bo un leyenda den e parti sindikalismo. Alvin tambe ta un persona ku tin hopi konosementu. Wak, e programa Entrevista Cookie, e plataforma aki, nos ta pa informá i eduká. Loke nos, loke nos gusta tambe ta trata e forma ku nos ta duna informashon pa hende por mira ku Atendiendo nechi ku otro tambe e informashon por yega. Si mester diskutí, si mester bira feòrdu, pero gewon duna otro oportunidat pa papia i trese bo punto. I p'esei nos ta duna e e programa ke yama Palabra no mester hopi, pero e palabra mester ta kla. Hopi danki pa bini den nos programa. Danki. Di mi parti tambe tur ka sigui masha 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 danki. Un danki spesial ta bai na Minister Cooper, señor Alvin Daal i señor Roland Ignacio. pa a kontribuí awe den e programa i manera mi ta kòrda ora nos a ekstendé e invitashon na señor Ignacio, el a puntra mi ta kon e kòki ta bai. Mi a bis'é no, nos ta keda semper, nos ta trata na hiba e programa semper al kaso skèrpi, pero al kaso hard on the issue, soft on the man. I práktikamente mi ta bisa ku e mishon di awe wòrdu kumplí i nos tur Tantu ami ku Henry, nos invitadonan i esunnan ka sigui, mi sa ku ta satisfecho. Sigur. Un djadumingu ku nan a pasa nan tempu i i wak nos programa. I di akinan mi ta ekstendé bosnan un invitashon pa dja Marzo. Por, Sí. na mi pone. Sí. Djamarzo awor nos tin e segunda tanda ku nos invitado señor Nelson Pierre. E biaha nos ta ban trata e parti di um, Geopolítica. Geopolítica. Kos ku hopi hende ku ku nos ta mane tin hopi hende ta biba mane Kòrsou òf mundu ta kuminsá na Westpunt kaba na Jansen Christian pero no ta asina um, nos ta trata na eduká riba e pida ei tambe. Ke men djamarzo bo keda pendiente pa e programa i durante siman bo sa lo haña notisia di mas programanan ku lo bin pero esaki ta e programa ku nos ta konsentrá riba dje pa dja marzo. Dja marzo, sèrto. I nos ta sera Ablief? Bon siman. Bon siman, Nacho. Tur kos bon. Danki. Un felis anochi pa boso tur. Danki, papa. Nos ta den otro. Cuida kurpa. Tur kos bon.